lakaz. Leve Moris. Avek Sam Lowe. Vif émoi, colère, consternation après le double meurtre hier à ce qui est arrivé dans ce petit village de Montagne Goyave à Camp de Masque. Et bien sûr, ce matin, nou pe get enn kout set sitiasion e avek egalman enn bann lezot bann problem ki pe leve, se ki dimoun pran lalwa dan zot lame. Aujourd'hui, dabor, nou ena avek nou le chef inspecteur Bojesh Doomun du Central CID ek l'homme de loi Samad Goulamali comme animateur, comme co-animateur de l'émission. Ou kapav poz bann kestion taler. 213 77 77, 213 77 77, chers invités, bonjour. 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 Donc, nou, bienvenue dans l'émission Leve Moris. Et ce matin, bien sûr, nou pou ekout zot, krim, yer le double meurtre, li atros à Camp de Masque, ki nou kapav dir lor la, chef inspecteur, ziskisi, qu'est-ce lapolis kapav dir lor la? Bon, nou tou, nou konsterne par sa ki'nn arive, me touzour lapolis, li pou bizin la pou pran bann aksion ki bizin pran pou prezerv lape sosial. E nou premie travay, ninport kot nou ale, se kouma nou bizin prezerv lavi. Nou bizin prezerv lavi, nou bizin donn proteksion lapopilasion, e pou sa, nou bizin fer nou devwar, kouma finn dir dan nou konstitision, lapolis, li la pou prezerv lape sosial, hein, lape, lazistis. Nou fer nou travay, nou vinn an ed dan lapopilasion, e nou pran bann dimoun ki finn fote, nou bizin amenn zot divan lazistis, nou bizin amenn zot divan lakour. E dan sa ka, Camp de Masque, konbien tan lanket pou pran dapre ou, hein? Dapre mo lexperyans du terrain, ki mo mem, mo ti CID Terre Rouge, apre 10 an, Azordi ou a la Central CID. Boukou bann ka omisid, mo mem mo finn fer dan mo karyer, li depann bann ka koumsa, si pena bann intrig, bann konplikasion, mo panse petet dan enn kelke mwa nou kapav fini ek lanket. Me si ena bann, boukou lanket ki bizin aprofondi, petet li kapav pran 1 an osi, 2 an osi, tou depann. Me nou, lapolis touzour, li pou la pou travay avek promptitude. Li la pou, kouma dir, nou, kouma nou komiser finn dir, nou bizin, kouma dir, improve quality of life, nou pou bizin donn enn service delivery, nou pou bizin fer bann speedy investigation, e nou pe ogmant nou bann stil de lanket, nou pe fer, hein, scientific based investigation, pou, kouma dir, nou donn lasatisfaksion lapopilasion, pou lapopilasion kapav travay, e nou pei progrese dan labonn direksion. Met la, Samad Goulamali, enn lektir lor seki finn arive a Montagne Goyave yer a Camp de Masque. Bon, toudabor, Jimmy, mo, parey kouma tou le Morisien, mo sinpatiz avek sa fami la. Pena okenn mo pou kapav dekrir ki zot pe sibir an sa moman tre difisil pou zot la. Mo swete ki sa garson la, li recover fully. E sa ki nou'nn trouve yer, Jimmy, si ou retourn an aryer, dizon 30 an a Lil Moris, ariv enn dram koumsa, pandan enn bann ane dimoun ti pou koz li. La, sa ki pou trouve apre enn semenn, tou dimoun pou bliye sa ka la, parski pou bizin enn lot. A Lil Moris, malerezman, toulezour nou pe aprann lot pe touy so kamarad, lot pe viol, et cetera, et cetera. Donk, ena enn gro problem mem dan lasosiete. Bon, kouma sef inspekter inn dir, lapolis la pou fer so travay, me ki kantite lapolis li kapav fer, hein, kan ena enn problem dan sosiete mem. Donk, li inportan ki tou dimoun met latet ansam. Li enn zafer, fode pa nou fer li vinn enn zafer partizan, nou blam lot, lot, lot. Nou bizin met latet ansam pou trouv bann mwayin pou koumans redres sa sitiasion la. Sinon, li pou get worse and worse, sirtou avek ladrog, availability avek ladrog, et cetera, et cetera, li pou get worse and worse. Donk, li enn konba ki tou Morisien bizin amenn ansam. Me, sef inspekter, eski ou santi ena enn banalizasion di krim, kan ou pe gete dan ou karyer, kouma ou dir, ou mem ou fer plizier ka omisid e tousala, eski ena enn banalizasion de sa problem la? Savedir dimoun pe touye pou nanye. Mo pe dir ou lapolis an tor, hein. Mo pe dir ou dimoun mem dan so, kouma met inn dir, mantalite, sa, dan lasosiete mem, ena enn zafer ki pa pe marse. Wi, garson 17 an, ki li pe al rode, ki li kone dan so lavi, savedir? Petet zot pe inflianse boukou par lemedia. lemedia, fasilite ki zot ena atraver internet, zot pe get bann fim violan, hein, mem bann cartoons ki gagne aster li violan. Alor, petet bann zenn la pa pe konn larealite. Mwa, mo dir, si nou ena enn travay de baz pou fer, nou bizin koumans li o nivo primer, segonder, nou koumans explik zot kisisa ki zot pe trouve dan internet, miltimedia, televizion, sinema. Se pa sa larealite a Moris. Moris, sa ki zot pe trouve, li pa parey sa ki pe pase dan Lamerik ouswa dan Lenn, bann fim ki zot pe gete. Moris, nou enn sanktier de drwa de lom. Si ou get bann ka omisid mem, dapre statistik ki mo finn gete la, nou ti ena pli boukou ka kelke zane de sela. Me la, nou finn trouv enn diminision bann ka omisid, me malerezman, zordi, nou finn gagn sa ka la. Me ena enn net diminision. Petet, mo kapav dir mem ziska 15, 20. Nou ti ena 40, 45, me la, lane dernie, nou ti ena ke 20, 25 ka. Sa inn diminie, me pa pou otan ki nou bizin asiste. Linn diminie, me kouma dir, laviolans ki ena dan soz la, li paret inn ogmante. Mo panse sa ki sef inspekter finn dir, sa ki finn dir, accessibility a internet, et cetera, ena enn pwin lor la. Ou kone, ena bann survey ki'nn fer andeor, hein, dan bann lezot pei, kot zordi ena bann zenn, telman zot gagn akse a bann sit pornografik, sa ki zot trouve lor sa bann sit la, sa bann violans ki ena la, Jimmy, zot panse se sa mem. Se sa, apre maryaz, se koumsa ki fer lamour, avek sa violans ki ena dan bann fim la, lot, parski telman zot influence par sa. Mem avek bann game, bann game ki gagn lor PlayStation, Xbox, tousala, lot, tou sa bann violans ki ena la. Donk, accessibility avek sa bann zafer la, e biensir, li inflians sertin bann zenn. Zot panse sa, li ok sa. Sa violans ki nou trouve yer la, pou enn dimoun kapav fer sa, avek sanfrwa, san okenn ezitasion, ou bizin poz ou lakestion, ki ena dan so latet? Kifer li nepli ena sa per la, nepli ena sa frayer la, nepli ena sa respe la pou bann lezot, pou sosiete, et cetera? Dan lepase, sef inspekter pou dir ou, dan lepase, kan enn dimoun pe al kokin kot enn personn, li trouv propriyeter, li sove, li ale. Aster la, ki li fer, li touy dimoun. Be kot sa DNA la inn sorti, inn rant dan zot latet aster? Ki pe arive? Nou bizin poz nou sa kestion la. Kot pe sorti sa? Si toultan Lil Moris ti koumsa, nou kapav dir, oh, be, se enn continuity. Me Lil Moris pa ti koumsa. Ena osi lakestion ki preokipan osi, se ou trouv bann dimoun zordi, regleman de kont, sakenn ale, li gagn ti problem, enn dimoun, li ale, li asasinn lekip, sipa konbien dimoun, li vini, sef inspekter, apre ou trouv lot al pran sipa koktel Molotov, lot pe tir kout bal chevrotine, ki ou kapav dir lor la? Be, mwa, sa ki mo kapav dir, se ki personn pa odsi de lalwa. Zot pa bizin pran lalwa dan zot lame. Lapolis, li la. Nou ena lapolis de proksimite, nou ena aksesibilite, nou ena 148, nou ena 999, nou ena 208 0034, 0034, ayor, information room, ou ena enn problem, ou bizin inform nou. Si nou pa pe pran aksion, nou ena bann lezot instans kot ou kapav denonse ki lapolis pa finn pran aksion a tan. Nou bizin krwar dan lazistis, nou bizin krwar dan lape sosial, lerla nou pei pou al devan. Moris nou enn referans dan larezion, mem o nivo internasional, nou bizin konn gard sa. Pa kelke personn ki pe gagn problem, li fer gang, li fer sa, bizin konn. Me ou trouve parfwa souvan bann dimoun, zot inpe serif dan landrwa, zot inpe pli, mo pa le dir sa mo la, plis ki lapolis, me ou kone, me li... Non, me personn pa odsi de lalwa. Lapolis la, la Moris nou kapav sirkile libreman. Lapolis li la pou azir. Si sa dimoun la, li pe pran bann risk demezire, se li, li pou bizin al peye, li pou bizin al reponn divan lazistis, so fami pou soufer, lasosiete pou soufer. Finalman, li pou nepli vinn enn dimoun prodiktif, lerla lasosiete ki bizin depans kas lor li, be nou pa pou avans devan koumsa. Hein, personn pa gagn drwa fer sa bann zafer la. E lapolis li la pou azir, e kouma mo'nn donn ou tou bann pwin de kontak, si ou ena kit problem, ou bizin vinn delavan, ou vinn denonse, ou vinn rod led lapolis, lapolis pou pran aksion. E lapolis touzour, nou pa pou ale premie koudme, nou pou arete, nou pou fer bann zafer ki pa bizin. Touzour nou pou prosed avek ladexterite, nou pou dir nou enn ti warning, nou pou koz avek ou, nou pou donn ou lasans pou korize, nou pou amenn ou divan lakour, si ou pe menas kikenn, nou pou donn ou lokazion pou met bann kondision pou gard ou an liberte. Me finalman, si ou pou kontigne, nou pou bizin pran bann aksion, e lerla, li pou vinn bien grav. Lerla, ou pou trouve ki ou pou al gagn record, lerla, ou pa pou gagn sertifika moralite, lerla, ou pa pou kapav gagn travay, lerla, si ou anvi al a lexteryer, ou trouve pei la pa pe aksepte ou parski ou ena enn previous conviction. E bizin konpran bien, ena tou sa bann safeguard la pou nou protez lasosiete, pou nou tou nou travay dan labonn direksion e nou pei avans delavan. Pa kelke exsepsion ki, kouma dir, pou afekte lareg zeneral. Lareg zeneral, se dan Moris ki ena lape sosial, dimoun pe sirkile, dimoun pe travay, gouvernman pe fonksione, lapolis pe fer so travay pou protez lapopilasion. Met Goulamaly? Sa zistwar regleman de kont la, li enn zafer tro reel Moris aster, hein. E kouma de personn gagn problem, ou trouv lot la, li ale dir, bon, mo al get tel lekip, apre lot la al get tel lekip, ou li pran kamion dimoun, li vini. Ena dimoun pa kone kifer zot rant dan kamion tou la. Donk, enn vre kamarad pou mwa, kan dimoun vinn get li, dir li, "Ey, to kone, mo gagn problem avek X, mont enn lekip nou ale." Enn vre kamarad, sa ki li bizin fer la, enn, li bizin anpes sa kamarad la retourn laba. E deziem, si to ena enn problem grav, telefonn lapolis. Ou pa ale blindly, ou pran lezot, ou pran ou frer, ou pran lot. Ou kone konbien ka nou pe defann lakour koumsa, kot bann dimoun i rant dan bann sega. Zot pa mem kone kifer zot pe ale, finalman, gagn kes murder, wounds and blows, gagn tou kalite kes. Si ou enn vre friend, ou telefonn lapolis. Ou blok sa kouyon la lamem, ou dir li, "Pa ale." Parski li kapav perdi lavi, li kapav al pran enn lot dimoun so lavi. Donk, me selman, sa zafer gang culture la, li tro reel Moris. Tou sak dimoun ena so lekip aster, ena tel lekip dan tel landrwa, tel lekip dan tel landrwa, tel lekip dan tel landrwa, kouma ou pe dir, ena enn bay, enn sef, hein, li pou deside kisannla pou al atak, ki lekip pou monte, lot, lot. Nou bizin get to the bottom of it. Pa kapav ena gang dan Moris, enn ti pei kouma Moris ena gang. Pa kapav. Donk, nou pou pran, nou get enn kout, antretan ki nou bann oditer dir, epi nou revinn lor boukou bann zafer, itilizasion bann zafer kouma cocktail Molotov, et cetera. Nou ena Prem ki avek nou pou enn kestion. Prem? Wi, bonzour, misie Jean-Louis. Bonzour. Bonzour, Met Goulamaly. Bonzour. Bonzour, inspekter, e bonzour tou personel, inspekter. Bonzour. Wi, sef inspekter Boodjun, wi. Boodjun Juman, wi. Wi, bonzour tou personel de la, misie Jean-Louis, permet mwa pas enn ti mesaz sinpati avek lafami ki ena bann gran problem ki dan landrwa. Ba, dir mi, avek, nou pe dir lalwa bien, bien sever ou pandi. Mwa, mo pa trouv sa sifi. Mo trouv ena boukou bann zafer ki nou bizin drese dan nou pei, ba, dir mi. Par exanp, ledikasion, somaz, povrete, zalouzi, infidelite, gambling, lalkol, andetman, antant familial, paran iresponsab, relasion zanfan, invant koz manti, valer moral, spiritiel, ba, dir mi. Apre sa, mo trouv bann zafer, ba, dir mi, sosiokiltirel, pa pe zwe rol kouma bizin. Pourtan, zot gagn larzan avek gouvernman, ba, dir mi, zot bizin zwe enn rol, montre bann zanfan. Lontan, ti ena bann baita, ti ena bann zafer, ti montre bann valer moral, spiritiel. Zordi, pa existe, ba, dir mi. Mo panse ki sa la nou bizin drese dan nou pei. Sa, li difisil. Pa kouma enn pei avek Denmark, ba, dir mi. Laba, lapolis pena travay. Parski pena viol, pena krim, pena lot. Parski so gouvernman pe fer so travay kouma bizin, ba, dir mi. Mersi boukou. Nou ena Nazir osi ki avek nou, Nazir. Wi, bonzour Jimmy, e bonzour le de zinvite. Wi. Premie dabor, mo sinpatiz ek sa fami la. Mo kone nou dwa, kouma mo pe sinpatize, kan nou tou pe sinpatize, fami la pa pou retourn, sa de mor la pa pou retourn zot fami. Me mwa, Jimmy, mo ti laba ziska for tar yer. E yer, mo'nn poz enn kestion, ti ena bann boukou o grade de la fors polisier laba. Mo'nn poz zot enn sel kestion. Mo'nn gagn boukou rekeyman yer. Ti ena vol dan sa lakaz la, 3 mwa de sela. E bann la ti fer bann reket pou fer bann police patrol. Mwa, lakestion ki res poze, kifer lapolis pa'nn kontigne fer police patrol laba? Ou kone kan fer enn patrol sur enn plas, se enn efe diswazif sa, ninport kisannla kan li fer enn move soz meskin, li pou arete. Alor, mwa, la, mo poz lakestion. Azordi zour, kan nou bizin, nou rod ed lapolis, lapolis pa pe deliver le good kouma bizin fer. Me selman, kan ou trouve, par exanp, mo roul lari Nicolet, mo trouv enn jeep lapolis stand-by 24 sur 24 laba, de lapolis laba, bon, zot gagn fer zot travay. E lor la, mo trouve boukou bann polisie, zot aret bann dimoun, zot kamera, fixe radar, sa la, mo pa kone ki zot bann bon fotograf. Mwa, lakestion mo res poze, eski bann lapolis okouran ki zot bizin servi lepep, e sa madam ki'nn mor la, e sa tifi la ki'nn mor la, bann la kontribie dan zot lapey? Alor la, mo dir Jimmy, sorry, mo pe dir avek lapolis, parski vreman, kan mo fer enn paralel ek sa krim ki arive Bois Marchand la, kot sa viktim la, sa diferan fwa, plizier fwa dan lapolis station Terre Rouge, me pa ti ena okenn de retour apre sa, apre ki'nn arive. Mo pa pe pwint lapolis direkteman, me ena enn problem par la. Mwa, mo dir kouma sa, swa ogmant le polisie, swa pa pe konn servi sa resours imenn la a bon esian. Deziem pwin, La, nou kone la, drwa de lom pou rant ladan la. Me drwa de lom, misie drwa de lom, mo poz enn lakestion. Eski pena drwa de lom pou sa madam la, pou sa granmer la, ek sa tifi la? Kifer drwa de lom pa vinn defann sa? Toultan drwa de lom defann bann kriminel isi. Ay, pa kapav kontigne kouma, Jimmy, lerla nou bann oditer, mwa, mo'nn koz sa plizier fwa. Nou pa kapav kontigne kriminalite ogmante, law and order deteryore. Mwa, mo dir, ena enn sel solision, mo pou revinn lor la ankor. Bizin reintrodwir lapenn kapital. Mo pou dir, fran, li pou enn efe diswasif. Nou pa met li permanan, nou met li on trial basis pou 1 an. E kouma mo dir, lapenn kapital, Jimmy, mo pa dir nou trap dimoun met pandi, non. Ena boukou lanket, ena boukou zafer ki bizin fer ladan pou bann, kouma dir, bann ki pa an tor, pa inkrimine. E mwa, mo fer enn lapel a misie Anirudh Jugnauth, mo kone li pa pou toler bann ka koumsa. E ariv ler, si arive enn so bann partner pa dakor ek reintrodwir lapenn kapital, li pa bizin get so partner, li pa bizin fer plezir so partner. Inn arive pou introdwir sa, ou trouve, Jimmy, mwa, mo donn ou laparol. Tou sa bann krim la, ki so ladrog, tou pou koumans diminie drastikman dan pei la. Se sa ki nimero 2. Mersi boukou, Jimmy. Voilà, eleman de repons, Chef Inspekter Bodjes Doumane. Wi. Lapolis li la touzour pou prezerv law and order. Nou bizin pran li, kouma dir, nou koumanse enn zourne, kan li koumanse gramatin. Premie travay lapolis li fer, li ensure ki ou zanfan pe al lekol. Li gete ki trafik pe regile. Tou dimoun pe al travay. Nou sekter ekonomik pe fonksione. Nou laeropor, nou por pe fonksione. Nou lakour, nou lopital, tousala lapolis bizin gete. Nou bizin gete si pa Cyber City pe laba pe fonksione, labank pe fonksione, gouvernman pe fonksione, ena lape le sosial. Eski tou le kontrol, ou kapav sirkile, ou al travay. Tanto kan ou fini travay, ou retourne, trafik kontrole, ou rant ou lakaz, ou pe resi dormi anpe. Me kouma nou pe dir, se pa laperfeksion, kelkefwa ena bann derapaz. La osi lapolis la pou azir. Nou ale, nou pe azir avek promptitude, nou pe prezerv lape sosial, nou pe prezerv law and order, nou pe prezerv lavi dimoun. E kouma mo pe dir ou, nou pa bizin bliye ki nou ena pou get 1 milion touris osi ki vini, nou ena pou get lotel. Aster sa, misie la, nou pe dir ki, kouma dir, bann zafer patrol, tousala, nou ena mem, ERS, li la pou fer patrol, NDSU, dan tou divizion, nou ena enn group NDSU ki azir dan bann moman difisil, kot ena, kouma pe dir, kot ena bann vol dan kelke plas spesifik, nou avoy bann lekip. Me vedir ki mannyer dan sa ka la, ti ena enn vol, eski lefe ki pa finn ena patrol kapav vinn koz sa, epi li koz le ka Bois Marchand e le ka, bon, pou azoute osi mwa, le ka Goodlands, ki ou kapav dir lor la? Wi, la sa bann ka spesifik la, inn fini arive, ena enn lanket ki ankour. Ena enn lanket ki ankour, nou pa pou kapav, kouma dir, spekilate lor la, mo bizin les sa lanket la amenn li o bon por, me selman pa bliye, bann koupab arete. Bann koupab nou pe arete, bann sispe nou pe arete, nou pe amenn zot divan lakour, pena bann krim, kouma dir, inpini, tan ki nou pe kapav, nou pe aplik tou nou bann sistem ki nou kapav pou protez lasosiete. Nou pe fer nou bann sensitization campaign, nou pe al dan lekol, kolez, liniversite, community centres, business centres, lotel, partou nou pe averti bann dimoun ki bann reperkision ena dan lalwa, si kouma dir ou finn fote. E kan ou finn fote, se pe briz ou lavi. Pou ou personel, ou bann zanfan, ou fami, e kouma mo pe dir ou, finalman, ou vinn enn fardo pou lasosiete, e se lasosiete an zeneral ki perdan. Savedir, tou dimoun resezi enn tigit. Tou dimoun donn nou enn ti koudme. Vinn donn nou koudme dan nou travay ki nou pe fer. Nou, lapolis de proksimite, li la. Get fek la, kan ti ena problem, nou finn fer sa place-based policing. Nou finn amenn enn container, nou finn amenn dimoun, nou finn met dan plas kot ena problem la mem. Nou pe azir, nou ti ena problem dan Port Louis, nou finn fer li. Nou ti ena problem dan Terre Rouge, nou finn fer li. Partou kot nou pe trouv ena bann problem ki nou bizin azir, ki lapolis pa vizib, nou pe met enn place-based policing. Kote, pa le moman pou zwe blame game la. E si vreman finn ena bann vol dan lepase kot sa bann personn la, e nou bizin kone ki finn arive. Me pou dir koumsa, si ti ena patrol, regular patrol, pa ti pou ena sa krim la, mo krwar li inpe far-fetched. Ki kantite patrol pou bizin ena pou anpes enn krim parey? Si sa personn la inn desid pou al laba, li pou atann polisie la fini fer so patrol, lerla li pou ale. Donk, sa ki mo pe rod dir, ena enn bigger problem dan sosiete. Me sesi di, sa ki nou bizin fer, mo panse, nou bizin amenn boukou plis proactive policing. Pou mwa, Jimmy, apart enn ti group, laplipar, lagrann mazorite de bann polisie, zot port zot iniform avek fierte. Zot anvi konbat sa ki nou apel kriminalite dan Lil Moris. Me nou bizin ed zot, donn zot boukou plis mwayin. Mo panse bizin ena boukou plis polisie. E zordi zour, enn lanket, sa kantite birokrasi ki ena, kan dimoun pou enn sinp ti lanket la, li pa korek. Tou sa letan polisie la perdi avek enn lanket. Bizin donn zot mwayin pou zot kapav prevent crime. Par exanp, e mo panse bizin ena boukou plis bann polisie an linz sivil pe mars marse dan bann hotspots, dan lavil, et cetera. Bizin ena bann unmarked cars, bann loto ki ou pa pou kone loto lapolis sa. Pe roul roule, parski ou pou detect crime. Ou kapav trouv bann dimoun suspect pe sorti tel plas, ou aret li, ou kestionn li, et cetera. Sa zafer lekol la osi, mo panse non selman bizin ena policing in school, ankouraz bann zenn, montre zot, bizin ena, dan sa curriculum la mem, bizin introdwir enn kour, right from lekol primer, pou montre ki savedir enn bon sitwayin, which is right, which is wrong. Me osi, si li vre, sa ki nou pe lir lor zournal, li paret ki ena enn istwar damour deryer sa ki'nn arive laba. Si li vre, si sa tifi la, dan enn serten moman, ti dan enn eta de detres, eski li ti ena kikenn avek ki li kapav al kominike, rakont so problem? Eski dan lekol ena sa bann outlet la? Oubien nou zis konsantre al lekol gramatin, travay dir, tanto al lakaz? Me ki arive si ena enn zanfan pe sibir bann abi lakaz kot li, ou li pe sibir bann bullying, ou kouma sa tifi la, petet li dan enn sitiasion de detres, li pena personn avek ki li kapav koze. Mama, papa mem pa la. Eski ena bann outlet akot li kapav vini, li koz avek zot? E mem dan bann police station, bizin ena pli boukou women police officers osi, pou bann zenn, sirtou bann tifi, zot santi zot confident pou vini pou koz avek zot. Donk, let's not play the blame game. Anou dir ena enn problem, nou tou kone, lapolis kone, sosiete sivil, tou dimoun kone ena enn problem, ki nou bizin fer pou amelior sa sitiasion la? Parski si li ariv kot bann la, li kapav ariv kot mwa, li kapav ariv kot sef inspekter la, se parey. Nou tou kapav viktim de sa. Me mo pa la pou defann lapolis, me mo pou rakont enn zafer ki'nn arive last week. Voler pe pas kot mo vwazin, finn rant dan lakour tou. Mo vwazin telefonn lapolis, lapolis inn vini within 4 minutes, stasion Line Barracks. Donk, mo happy. Ou konpran? Donk, mo dir ou, fode pa nou nek pwint ledwa, dir koumsa, lapolis ki'nn fer sa piti la al fer sa. Se pa sa. Ena enn problem, nou bizin rod enn solision. Raj est avec nous, Raj. 213 77 77, Raj est avec nous. Raj? Alo, wi, wi, bonzour tou lemonn. Bonzour. E dapre bann informasion ki finn rekeyi, piti la ti laba avek enn cutter, donk pou mwa, li premedite. Sa enn. Dezieman, mo panse ki dan sa dernie tan ki nou finn koze, dernie 48 an ki nou pe koz lor kriminalite, law and order, tousala, nou finn pas vreman akote de laplak. Ena zis enn oditer ena dir ki inn soulev sa kestion la, ena enn problem par la. Se sa le problem. Lapolis pe fer so travay, me selman li travay dan enn paramet dapre bann lalwa. E ou kone sa zafer drwa de lom la. Kan inn rantre, dapre so bann regleman, li dir ou, tank akt la pa finn komet, savedir dimoun la, ou pena okenn rezon pou anmerd li, pou aret li, ou trouv bann avoka mem, lemedia, kouma zot revolte, kouma inn aret enn dimoun, sipa ki zafer, sipa inn kokin kotomili, inn aret li, lot, lot. Me pourtan, mo pe dir ou, lalwa li pa fer okenn provizion pou fer enn profiling de bann sispe potansiel ki kapav komet krim. Mo pou donn ou bann lexanp. Bann sofer ki kondir brik, zot bann danze potansiel. Bann dimoun ki bwar lager dan piblik, zot bann danze potansiel. Bann dimoun ki bwar, bat zot madam souvan, zot bann danze potansiel. Mo kapav enimere ale mem koumsa. Donk, sa bann danze potansiel piblik la, pena okenn lalwa ki fer provizion pou sa, pou kapav met zot akote, pou kapav anpes krim. Donk, si nou pou kontigne fer deba koumsa, nek fer analiz, sa finn arive, lot finn arive, be zame kriminalite, bann krim pou diminie dan Moris, li pou kontign ogmante. Parski ou kone kifer? Parski Moris, zot inn bien dir li. E malerezman, mwa osi mo ladan, li enn pei de intelektielman limite. Deziem zafer, mo pou dir ou, Jimmy, ou kone zot pe dir PMSD, li kont penn de lamor. Be PMSD, so lider Xavier Duval, kom enn politisien, li osi li gagn drwa si li vinn enn premie minis, hein. Mo espere li ava poz so kandida kom premie minis. Mersi boukou. Voilà, nou ena petet avek nou Nou ena Dot ki avek nou, Dot. Dot? Ah, bonzour, misie. Wi, bonzour. Jimmy, wi. Tou le invite. Wi. Misie inspekter, Met Samat. Bonzour. Bonzour. Bonzour, misie. Mwa, abitan de Triolet. Mwa ena enn problem ar enn trafik apel Antis Bakayat. Non, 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 sa enn zafer. Sorry, mo pou dir ou, enn zafer personel, nou pa pou pran sa zafer la. Ek nou, petet, nou ena Serzan Boudjawan, nou pran Serzan Boudjawan ki avek nou, Serzan Boudjawan. Serzan? Wi, Jimmy, bonzour. Wi, bonzour. Wi, bonzour. Bonzour Samad e bonzour CI. Bonzour. Bonzour. Jimmy, mo pe ekout atantivman zot emision, enn bon emision. E malerezman, li finn arive swit enn insidan vreman deplorab. Me mwa, antan ki sekreter de la Police Federation, mo ti anvi aport mo kontribision dan sa emision la. Nou kone lakriminalite, li enn fe reel dan enn sosiete, sa. Me seki malere ki a sak fwa ki, kouma dir, kan ena enn krim a Moris, ena boukou dimoun ena tandans pou pwint ledwa lafors polisier. Kouma dir, tou le tor de lasosiete, li vinn lor lafors polisier. Bon, nou, lapolis, nou pa infayib, nou. Nou ena nou bann tor osi, nou fer tou nou devwar anver lasosiete. Nou konn nou responsabilite, nou konn nou devwar. Si nou pran le ka spesifik ki finn arive yer la la, eski vremem lapolis an tor si sa krim la finn arive? Eski si dan lepase enn vol finn arive, eski si ti ena patrol, sa vol la ti pou evite? Mwa, mo dir pa neseserman. Parski neseserman sa mem garson ki finn fer krim la, ki ti fer de vol dan lepase. Ou kone lapolis, li pa kapav deryer sak dimoun, deryer sak lakaz kot ena vol partou, ena de santenn de vol inn arive, pa kapav deryer sak lakaz nou met enn polisie. Mwa, mo panse kot le problem pe vini, e zot tou bizin realize, le problem pe vini dan lasosiete limem. Nou bann mœurs dan lasosiete pe deteriore de zour an zour. Bann paran pena kontrol lor zot zanfan, lekol pena kontrol lor bann zelev. Zordi, ou trouv lasosiete mem pe deperi, pe ale. Tousala, konbien bann polisie pou kapav fer? Ou kone, zordi zour, si sakenn, ki li le paran, ki li le polisie, ki li lapres, ki li le, kouma dir, lekol, sakenn bizin asim so responsabilite. Me ki nou pe trouve, ki zordi zour, sakenn pe shifte so responsabilite lor zot kamarad. Dan sa ka spesifik la, bon, enn mama, enn papa, inn kit zot lakaz, inn al travay pou lintere zot zanfan mem. Me isi a Moris, Samad ek CI pou dakor, mem pou dakor, ki a Moris, nou pa kapav kontrol nou zanfan, alor nou kit nou de zanfan, nou al deor pou rod enn lavi. Alor, dadi la, kouma li pou kapav fer pou kontrol so zanfan zordi avek lakse internet, lakse portab, lakse tousala ki pe arive zordi, ki pe fer nou bann zanfan an deor kad? Alor, li pa bon, kouma dir, ki a sak fwa kan ena kriminalite a Moris, nou met sertenn tor lor lafors polisier, ki nou, nou pe fer tou nou mie. Ou krwar enn polisie ti pou kontan enn dimoun mor, ou ti kontan enn polisie ki kone kelkepar bann dimoun dan lasosiete pe soufer? Nou, nou pe fer nou mie, nou. Me mwa, pou dir ou koumsa ki sakenn a Moris bizin kapav asim so responsabilite. E sir le vwazinaz, kan enn vwazinaz, parfwa kan ariv enn kriminalite, li kriye sir tou le twa, tel tel dimoun an tor. Me kelkepar, li, ena bann vwazinaz, parfwa pe trouv enn dimoun pe rant dan lakour, li pa pou dir nanye, se kot mo vwazin, mem voler, rantre kokin, fer seki anvi, sa pa mo travay. Sa, li pa bliye ki, si zordi inn ariv kot vwazin, dime kapav ariv kot li. Me sertenn vwazinaz osi, bizin enn respe mitiel, bizin enn ed mitiel, sakenn bizin arive kouma enn neighborhood watch, sakenn bizin arive dan so lakour, si ena enn voler pe rantre, nou bizin atir latansion. Ena plizier mwayin, 208 0034, 999, ena 148, ena plizier mwayin ki nou kapav kontakte lapolis, lapolis kapav vinn lor la. Or, nou pa fer nanye kom vwazinaz, kan enn problem arive, or, lapolis pa'nn vinn la, lapolis pena patrol, lapolis pena sa ki ete. Nou zepol ase larz, nou konpran si enn kritik, nou apresie li. Me fode pa, a sak fwa kan inn ariv enn kriminalite, Jimmy, Samad e CI, nou met sa lor lafors polisier. Nou, nou pe fer nou mie, Jimmy, nou pou kontign fer nou mie, avek ou san le kritik. Mersi pou zot atansion. Ok, eleman de repons, Samad Goulamali, met. Bon, li paret ki nou tou dakor ki ena enn problem de sosiete. Mo dakor avek misie Boudjouan. Li kler, kouma bann oditer osi pe dir, e CIC, ena enn gro problem de sosiete. Donk, what's the solution? Solution, se pa koumans pwint ledwa, blam, blam sakenn la. Solution, se ki nou bizin koumans met latet ansam, kouma nou pe dir, right from day one, from lekol primer, koumans educate sa bann zanfan la kouma bizin, fer sakenn asim zot responsabilite, introdwir boukou plis proactive policing, introdwir boukou plis community policing, fer bann zenn konpran ki lapolis la pou ed zot. Fode pa, zordi bann zenn kan get enn polisie, se kouma dir, enn polisie la, la pou fer zot ditor. Mo pa konpran mem kot sa inn sorti, inn vinn dan lasosiete. Lontan, kan enn zanfan get enn polisie, li per li, li respekte li. Pa per, me li respekte li. Zordi pena. Ou pas lor lagar, ou trouv fason ki bann zenn pe koz avek bann polisie, be ou dir, be, ki zot pou vini devan? Donk, li inportan pou nou resezi. Nou tou ansam. Hein? Kouma mo pe redir, li pa enn zafer partizan sa. Tou ansam, parski tou dimoun kapav viktim demin. Nou tou ansam met latet ansam, idantifie sa mal la, koumans fer zefor pou aret li e introdwir bann sistem. Mo fek dir ou la, mo pa kone si li vre, si sa tifi la ti ena enn relasion avek sa garson la, si sa tifi la ti pe rod enn outlet. Mem garson la petet, pa kone. Si zot ti pe rod enn outlet, eski ena kikenn avek ki zot kapav al koze? Eski ena sa dan lekol? Eski dan lekol ena kikenn ki idantifie, trouv enn zanfan enn tipe trankil, enn tipe moody, apros li, dir li eski ena ki problem, ankouraz li pou koze? Eski ena tousala dan nou sosiete? Nou pe viv dan enn pei modern avek internet, tousala, lot, lot. Me avek enn kiltir modern, ena tou sa bann zafer la ki vini. Donk, nou bizin ena bann safeguards. Chef inspekter, mo kone ou pou reponn, me boukou dimoun pe demann osi kouma bann lanket pe fer, parfwa pa gagn repons, tann fer enn lanket lor tel zafer, pa kone ki'nn arive, ki ariv dikote de lapolis, ki ariv sertin bann ka, kouma dimoun kapav kone, ena dimoun dir ou li'nn fer enn depozision, zame li kone ki li'nn arive. Li'nn fer enn depozision kont entel, li trouv boug la pe mars divan li toulezour. Ki ou ti kapav dir lor la? Bann lanket, nou ena bann prosedir etabli. Si ou pe trouve ou lanket pe pran letan, me ou gagn drwa kominike ek lapolis, ou gagn drwa avoy enn reket lor 148, ou gagn drwa avoy enn let, ou demande kot lanket inn arive. E si ou pe trouve pe tarde pou, si ena ki sispe ki bizin interoze, me petet lapolis finn fini interoz li. Pa dan tou ka ki nou aret dimoun. Nou, nou travay se fer lanket, amenn dimoun la divan lakour. E si dimoun, nou'nn amenn li divan lakour, misie la inn sorti lor kosion, li bizin atann ki so kes pou pase lakour. Nou ena enn bann prosedir bien etabli, sakenn li pran so responsabilite e sakenn ena enn fonksion pou fer dan lasosiete. Me mwa, mo ti pou azoute lor kote bann causes of crime, ki pe koz bann krim, hein. Dapre bann letid ki nou finn fer e ki nou finn gete o nivo nasional, internasional, nou trouve ki ena enn konsep ki apel le broken family syndrome. Le broken family syndrome, nou pou bizin fer boukou dimoun konpran sa konsep la. Se sa ki amenn boukou bann kriminalite. Bann zanfan inn kit zot at their own, pena parental responsibility, pena kontrol lor bann zanfan. Ou kone, pou enn zanfan al konpran fonksionnman lapolis, pou li al konpran fonksionnman lakour, be sa li pran boukou letan. Ena bann dimoun fini ariv dan latrantenn, karantenn, zot pankor konpran sa. Aster nou, nou pe rod krwar ki enn zanfan ki pe al lekol, li konpran ki vedir krim, ki li pe konpran ki vedir labonn kondwit. Nou pou bizin koumans edik zot. Nou pou bizin koumans fer zot konpran ki vedir lamoralite enn tipe. Lamoralite, ena enn konsep apel moral decay. Mo krwar nou pe trouv li enn tipe an Moris. Nou pou bizin atak sa o nivo lekol. O nivo lekol, nou pe fer nou sensitization campaign, nou pe avoy nou brigad de miner, nou pe avoy Family Protection Unit, nou pe avoy nou Crime Prevention Unit, tou sa bann inite la disponib a lapopilasion. Zot ena pou nek fer lareket, nou pou avoy zot toutswit, nou pou fer sansibiliz ke bann etidian, mem bann profeser, bann profeser osi ena enn rol, met lekol osi ena enn rol. Enn zanfan pa pe vinn lekol, enn zanfan pe mal konport li. E ena bann provizion legal dan bann sertenn ka, bann ka sexiel, kan ou pe trouve ki zanfan la pa pe konport li bien, ou bizin raport le ka o minister, lerla ou lapolis pou vinn fer so intervansion. Nou ena le konsep de victim protection osi, victim support. Nou, tousala nou pe aplike. Me nou pe demann enn ti koudme ek lapopilasion. Donn nou enn ti koudme. Nou touzour la pou travay. Nou pa pou fer le blame game, nou. Kan ou kritik nou, nou pran not, nou pou reazir. Nou pa pou, kouma dir, ankoler, ah, ou pe kritik. Non. Dan enn sosiete sivil, dan enn pei demokratik, ou gagn drwa fer ou reket, me selman nou ti pou dir tou dimoun resezi enn tigit. Me plito o nivo lekol, dan ledikasion. Lamem nou bizin azir vit. Voilà, nou mank enn poz pib, la suite, c'est juste après ceci. Juste pour vous informer ki nou ena enn sondaz ki nou lanse sur le site web de Top FM, www.topfmradio.com. Eski bizin met lapenn de mor pou bann krim krapile kouma inn arive a Camp de Masque? Ek lor 1102 vot ki nou gagne a 9h30 ce matin, 95% dimoun pe dir nou wi, 4% non, 1% sans opinion. Donk, mo redir, 95 dimoun an faver de lapenn de mor, 4% pe dir non, ek 1% pe dir non. Ou kapav vote lor nou sit web, ek sertennman taler, ek nou pou kontign get levolision de sa sondaz la. Poz pib, la suite juste après ceci. Mister Brake. Mister Brake. Si vous voyez Mister Brake quelque part sur nos routes, n'hésitez pas, composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 5 259 17 17, et partagez l'information en direct sur Top FM. Winners kas tou bann pri avek bel bel ekonomi fevriye. Laboutey dlo Vispring d'1,5 litre est à uniquement 14 roupies 95. La boîte de margarine Mother's Choice de 500 grammes est à 49 roupies 95 seulement et uniquement 167 roupies 95 pour le sachet de lait en poudre Farmland d'1 kilo. Winners, toujours plus près de vous. Alo, ki pe dir? Pa trouv twa online zordi? Non, mo pa lakaz la. Atann, mo fer twa enn sirpriz la. Hey, mo'nn gagn enn package mobil internet la, li tro top sa. Alo, happy? Ale, nou zwenn online aster. Avec le service Gift Data, surprends tes amis ou tes proches en leur offrant un package mobile internet en cadeau. En plus, en ce moment, bénéficie de 10 % de remise pour chaque package que tu offres. Pour offrir un package mobile internet, envoie GIFT, espace, le code du package, espace, le numéro du destinataire au 86 84. Plus d'infos sur orange.mu. Offre soumise à condition. 104.4 Central, 105.7 in the north. Nou ena Mustapha ki avek nou, Mustapha. Wi. Wi, bonzour, Leve Moris. Bonzour tou lemonn, bonzour lekip Top FM, bonzour Bhai Jimmy, Leve Moris, mo tann bien, epi la kone, depi lontan mo la. Wi. Ou kone, Bhai Jimmy, seki ti pe arive la, mo dir, Bhai Jimmy, mo soke, mo pa kapav dormi, mo pa kapav manze, nanye aster. Ou kone? Kouma pran lavi dimoun koumsa? Ou kone, ou bann polis ki la, mo pe dir enn zafer. Si bann piblik pa kone, mo krwar. Ou kone, dimoun ki pran lavi enn kelkin personn, Die, le Kreater, li pa pardonn sa dimoun la. Ou kone? Sa dimoun la, bout an bout, sosiete li vinn lour, e dan lavi de sosiete, li fini net sa, silvouple. Pa ankoler, mo koz koumsa. E mo pou dir enn zafer lor la, mo dir lapenn de mor. Pou koz sa? Mo panse lapenn de mor osi, ena pa pou servi, parski ou kone kifer, parfwa dimoun inosan kapav al dan prizon, parfwa sa ti arive, kapav rant ladan. Konpran? Mwa, mo ti pou dir enn zafer, seki kapav fer, met bann lalwa, fer al prizon, servi bann lamann ser, e ankor, pey bann viktim ki finn perdi fami la. Gete komie sa bann viktim la pe dedomaze, pey sa bann viktim la. Mo panse ki sa bann mezir koumsa, sa va arete. Ek mo ti pou dir enn zafer, parfwa bann lapolis, parfwa dan lazourne, nou perdi tou lesimin. E bann ki viktim, nou bann mama, ser, tifi, se bann ki viktim pli boukou. Bann ka de viol, bann ka de, anfin, ou trouve pe ras zorey pe ale, pe ras bann la, lasenn so likou pe ale. Tou bann ki viktim, sirtou se bann mama, ser. Mwa, mo dir enn zafer, Bhai Jimmy. Nou bizin pans enn zafer. Se nou bann mama, ser, se nou bann madam ki donn nesans. Se enn madam, li plis ki enn mama sa. Avan ki nou fer enn zafer koumsa, nou bizin reflesi bien ki nou fer zot. Ek mo dir enn zafer, si bann polisie vinn enpe pli vizib dan bann lari, ki enn lazourne, ki enn ninport ki ler. Mersi boukou. Dakor. Nou ena Farouk ki avek nou, Farouk. Wi. Wi, Farouk. Misie Jimmy, bonzour. Bonzour. Sa va, se Farouk de Vallée des Prêtres. Bonzour les invités sur le plateau. E bann fidel oditer, bonzour. E mersi pou lemision. Misie Jimmy, wi, ki dir mesanste, dominer, krim, koler e dot move aksion, se le trik di Satan. Tu dois être vigilant, sinon malheur à toi d'être piégé. Misie Jimmy, enn agreser, kan li pe komet krim, li perdi so sans d'être humain. Se le Satan modi ki kontrol li a 100 %. Avan termine, bann kriminel koumsa bizin pran dir zot sa. Pa de pitie pou selwi ki pena pitie pou lezot. Mersi, Misie Jimmy. Bonn kontiniasion. Vijay est avec nous, Vijay. Vijay? Wi, bonzour Jimmy. Bonzour. E bonzour Met Goulamali e Sef Inspekter Doumane. Bonzour. E Vijay Ramgoolam. Seki mwa, mo pou dir, ena trwa pwin ki mo pou vini. Ou kone, le problem a Moris, kan, ou kone, mwa enn gran defanser de drwa de lom, mwa mem, mo krwar zot kone mwa, abitie intervenir. Me le problem a Moris, seki mo'nn remarke, seki nou met drwa de lom lor bann koupab. Nou, kouma dir, se bann koupab la ki ena drwa de lom. Parfwa, bann dimoun ki vremem genuine, nou pa get drwa de lom. E ou la, ou kone kantite drwa de lom bafwe dan sa pei la. Parski nou bann zafer kriminalite, hein. Dan lafors polisier mem, Sef Inspekter Doumane, mo krwar li kone kantite drwa de lom bafwe, hein. Laba ki bizin met lanfaz lor drwa de lom, hein. Mo pa pe dir ou ki, kouma dir, enn kriminel, ou donn li so drwa, wi, me fode pa, kouma dir, bizin enn balans, kouma dir, right? Akoz vremem, kan ou koupab, ou koupab. Deziem, se lafors polisier elmem. Ou kone, nou bizin regret le mod de rekritman lafors polisier. Al gete parfwa, ena dimoun dir mwa si PSC la, Discipline Force Service Commission ti pou sezi aster, ti kapav pran lougarou osi. Right? Alor, bizin get bien bann dimoun ki rant dan lafors polisier, e bizin get sistem promosion dan lafors polisier. Ou kone kantite fristrasion dan lafors polisier, hein, ou kone? Zot, sa, fristre, pa gagn promosion, zot pena ekipman, zot pena bann, zot pou zot travay, e zot pe koz sef, bann sef gang dan bann plas parfwa. Me ou kone ki tre souvan, se bann sef gang la, se bann sef azan politik sa. Kouma ou bouzin la, ou gagn transfer, ou ale. Ou kone konbien polisie ki gagn bann transfer pinitif, hein? Sa, lord ki bizin mete dan lafors polisier. E trwazieman, Jimmy, si ou al get Singapour, ena peine de mort laba. Singapour, mo krwar ena apepre, si ou kont bann expatrie, ena apepre 4.5 a 5 milion dimoun ki reste lor enn later ki enn tier Lil Moris. Al gete si pena krim laba, al gete konbien krim ena laba. Mwa, mo dir, remet lalwa pandi. Fer enn sel vot sel pou bann sertin kategori, mo pa dir tou krim, hein, bann, enn sertin kategori krim. Met lalwa pandi e fer enn vot lib o parlman. Si PMSD pa anvi vote, li pa vote, e si li pa dakor, li ale. Ena lezot dimoun dan sa pei la pou diriz sa pei la. Nou pa bizin absoliman, mwa, bien bizin PMSD, ou pa ale, pran ou kan ou ale, me nou pa kapav kontigne, nou bizin met lord dan sa pei la. E mwa, mo panse ki bizin remet lalwa pandi, me selman a kondision, kouma Met Goolamally inn dir, revwar le sistem lapolis, donn zot bann ekipman ki bizin, reget le sistem. Azordi, ou ena bann gran, gran devlopman siantifik, bann progre, ou ena tes ADN, ou ena tou sa bann zafer la, met tou, akoz vremem kan ou fer enn lanket, ou servi sa bann soz siantifik la, vremem, ou al etablir le vre koupab, lerla, ou pandi li, mo gete, sipa kan enn dimoun kone, kan li touy enn dimoun, li kapav pandi, mo gete, sipa li pa pou pans, sipa 1 milion fwa avan li fer sa. Mersi, mo ti anvi gagn zot komanter. Dakor, nou ena Youssouf ki avek nou, Youssouf. Alo, bonzour, mezami. Wi, bonzour. Leve Moris. Wi, Leve Moris. Ena enn kestion ki se poz. Ena boukou dimoun pe dir, bizin le drwa de lom. Pena dout, le drwa de lom, bizin respekte sa. Eski le drwa de viv pena? Lavi, se enn lavi sakre ki finn gagne par lafors divinn. Koman se fe-t-il dan lane 2015, nou pe viv dan enn mond de la jungle? Nou pe trouv bann krim pe fer, ou a dir bann dimoun sorti dan la jungle. Pou mwa, seki bizin servi lalwa de la jungle kont sa bann kalite dimoun la. Parski tro boukou bann paran, zot viktim, zot fami finn mor. E a sak fwa ki ou al trouv enn sitiasion troublan ki pe pas anba sa lesiel Lil Moris la, enn sel kiksoz apre enn krim, bann dimoun dir, bizin met lalwa pandi. Donk, si le gouvernman pe bwate lor penn de mor, mo demann le gouvernman al ver enn referandom. Les lapopilasion desid le destin de nou lapatri lor lakriminalite. Mersi bien, misie Jimmy. Vwala, nou ena Karan ki avek nou. Karan? Karan? Wi, wi, bonzour, bonzour. Leve Moris. Leve Moris. Wi, mwa, mo ti pou koz enn koze lor lapolis Plaine des Papayes. Wi. Wi, e mwa, savedir mwa dernie, enn kamarad ti gagn enn ti problem avek enn bann mafia dan Plaine des Papayes. Savedir a Morcellement Saint-André. Bann la inn pran so motosiklet, inn ale. E kan li inn al fer enn deklarasion kont lapolis, bann lapolis mem, depi stasion Plaine des Papayes, telefonn li, dir li, "Vini, nou tann enn laranzman, e nou dres zafer la." Kouma enn dimoun kapav bat ou, pran motosiklet, ale, apre lapolis telefonn ou, dir ou, "Vini, nou tann laranzman." Ok? Kan nou al stasion Trobis, bann stasion Plaine des Papayes telefonn stasion Trobis, li dir, dir garson la vinn laba, nou tann laranzman, nou refer zafer la. Lerla mo'nn dir kamarad la, non, nou al get Top FM, nou ti vinn Top FM, nou vinn zwenn Miss Ria, Ria inn dir mwa, al get Police Press Kazern. Lerla mo'nn zwenn Police Press, Madam Ramkissoon laba, li inn dir mwa, mo'nn explik li sa problem la. Lerla li'nn fer mwa al zwenn asistan komiser polis stasion Piton, Misie Doma. Avan nou zwenn Misie Doma, enn serzan ki asiz avan zwenn asistan komiser, li serzan Padarat, li bypass mwa, li dir mwa koumsa, non, komiser polis inn dir mwa handle over sa kes la. Ler gete, manti, Misie Doma pa'nn mem dir li nanye, li, li'nn fini gagn call depi stasion Plaine des Papayes ki nou pe vinn zwenn Misie Doma, bypass nou. Me zis antretan, Misie Doma ouver laport, dir, li vini, li zwenn mwa, li dir mwa, "Ok, vinn dan mo biro," mo explik li sa problem la. Lerla mo'nn dir li ki sa bann garson la inn bat mo kamarad, inn met cutter kot li, inn dir li donn so motosiklet, sinon nou pou koup li, nou pou bat li. E lapolis telefonn li, dir li koumsa, "Vini, nou tann laranzman," me E la, misie Doman inn telefonn stasion Trou d'Eau Bis, inn koz avek enn CID. E la, CID la inn pran nou lanket. Lerla, toutswit, misie Doman inn dir bann la, mo les zot aret sa trwa dimoun la zordi mem. Me si misie Doman pa ti telefone, pa ti dir aret sa trwa mafia la, pa ti pou arete sa. Si ti fie lor stasion Plaine des Papayes, travay la pa ti pou fer, ek si mwa, mo pa ti konn Top FM, nou pa ti vinn get Ria a Top FM, travay la pa ti pou fer. Ni misie Domasi pa ti pou zwenn nou. Pou zwenn enn asistan komiser polis, li pa fasil. Vwala. E la, mo remersie Police Press Office, Sergeant Ramkissoon, ki finn intervenir ladan. Me mo kapav dir ke l'ACP Doman, enn des meilleurs divisional commander ki ena dans le nord du pays. Se kelkenn ki pa gete si enn lapolis inn fote ou pa, se ramase, met dan kaso, kouma li dir, pez andan, pez andan, pez dan so lame lor la. E mo konn li personelman, mo kapav dir ki se enn dimoun ki aksesib a tout er e pran so travay tre o serye, CI Doman. Wi, bon, sa, ou trouve la, inn pran aksion. Sa ki mo satisfe, ki inn pran aksion. Samem ki nou pe rod rasir lapopilasion. Non, me bizin tir sa bann brebi galez ki rod ti pa laranzman, sipa ki zistwar la. Vwala. Nou fer, dimoun pe rod rant dan lapolis. Parfwa la pe refiz enn garson akoz sipa li dezanp, li aze, ki limit daz, sipa ki ete. Non, me tir sa bann la, sa bann piti ki merite la. Ou trouve, si enn dimoun li pa'nn gagn satisfaksion, nou ena bann instans ki kapav check and balance, ou trouve la. Nou, si ou pa finn gagn, ou mem kapav avoy nou enn let. Avoy nou enn let, nou pou azir, hein, dan sa ka spesifik la, ou finn trouve, finn fer lazistis finn prevalwar, e lapolis finn azir. Me nou pa kapav reponn pou tou dimoun. Si enn dimoun pe mal azir, me nou ena bann instans ki pou kapav pran bann aksion apropriye. Vwala. Jimmy, kouma mo'nn dir ou taler la, pou mwa, apar enn ti group de bann polisie, la grann mazorite, zot fer zot travay kouma zot bizin, korekteman. Me selman, Vijay Ramgoolam taler la finn koz lor rekritman. Pou mwa la, pou mwa, problem la, li pa lor rekritman. Li education ki gagne apre rekritman. Donk, mo panse dan sa School of Policing la, li bizin boukou pli elarzi. Ena boukou bann zenn polisie, zot pa mem konpran ki zot andrwa fer e pa andrwa fer. Bann zenn, zot bizin rant dan stasion e gagn, kouma dir, frotman avek bann serzan, bann inspekter. Lerla ki zot koumans aprann sa pratik la. E ki andrwa fer, pa andrwa fer. Mwa, mo dir, nou bizin fer de sort ki nou ena enn proper school of policing a Lil Moris, ki montre zot non selman ki zot andrwa fer kouma enn polisie, lalwa, human rights, tou sa bann zafer la. Me lot kote, kouma sef inspekter pe dir, finn ena aksion inn pran, inn aret sa bann dimoun la. Ena enn zafer ki boukou dimoun pa konpran. Ena fwa ou trouv enn polisie pou telefonn enn lot dimoun, X inn vini, inn fer deklarasion, ou pe al fer enn deklarasion kont Y, polisie la telefonn Y pou dir li, bon, gete si kapav trouv enn solision. Eski polisie la andrwa fer sa? Mwa, mo pou dir ou, ena bann ka kot li andrwa fer sa. Fer kouma dir, ou vinn dan stasion, ou dir, ou kone sa boug la, li dwa mwa 1000 roupi, sipa ki zafer. Polisie la telefonn li, dir koumsa, bon, gete, pou ena enn deklarasion la, pou bizin fer lanket, tousala, lot, lot, eski kapav trouv enn solision? Pena nanye de mal ladan, hein? Parski nou pe anpes tou enn birokrasi, pou al lakour, perdi letan lakour, perdi la. Me dan ka kouma nou pe, sa fer istwar motosiklet la, li pa ti andrwa fer sa. Ena ka kot enn polisie kapav fer li. Ok, sirtou bann ka kot li, kouma dir, semi-sivil. Wi, wi. Ant vwazin, ant lot, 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 kapav, sa kapav fer, zot exercise zot discretion. Me ena zafer ki zot pa andrwa fer. Me mo poz mwa lakestion, eski sa polisie la ti kone? Li kone li andrwa fer sa, li pa andrwa fer sa, bann paramet. Donk, mo panse bizin enn Me li bon osi, mo krwar seki tre inportan dan sa, dan bann zafer ki, dan sa ka ki'nn montre la, li'nn montre nou ki nou ena bann dimoun tre responsab, hein. Mo pans a bann divisional commanders, kouma la nou fek koz l'ACP Doma, nou ena misie Ramsaran, misie Deonaren, nou ena tou sa bann dimoun ki okip bann divizion la, ki fer bann travay exelan e ki parfwa bizin salie, ki inpe dan lonb, hein, parski ou pa trouv zot, fode kan zafer enn problem, e la ki crop up al ver zot. Nou pou mark le top horaire, pi nou pou al ver le flash, me lemision pou kontigne, laktialite obliz. Apre le flash, nou pe retourne, nou pe kontigne pran bann apel lor 213 77 77. Leve Moris. Avek Sam Louis. Mister Brake. Mister Brake. Si vous voyez Mister Brake quelque part sur nos routes, n'hésitez pas, composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 5 259 17 17, et partagez l'information en direct sur Top FM. Bébé Zone, ce lundi dans le Mid Morning Show entre 10 heures et 11 heures. Le thème cette semaine, les différents problèmes d'apprentissage chez l'enfant. Pamela Patten reçoit Virginie Bissessar, psychologue clinicienne. Vos questions 213 77 77. Bébé Zone, chaque lundi dans le Mid Morning Show de 10 heures à 11 heures sur Top FM. 104.4 Central, 105.7 in the north, and 106 in the south. Top FM. Il est 10 heures. Airbox. Profitez de l'Internet illimité chez vous. Le téléphone fixe vous est offert. Jusqu'à 180 minutes d'appel gratuit. Offre spéciale Airbox. Abonnez-vous et économisez jusqu'à 2400 roupies sur un an d'abonnement. Offre valable jusqu'au 31 mars et soumise à conditions. Pour plus d'infos, visitez le showroom Emtel le plus proche ou appelez le 8970. Airbox by Emtel. Le flash présenté par Déborah. Broadcasting 24 hours a day. Top FM Network News. Bonjour Déborah. Bonjour Sonia, bonjour à tous. À pas hier, inauguration du Renault Store et dévoilement de la Renault Kwid. Renault a inauguré son nouveau showroom à la pointe de la technologie et du design en la présence du ministre des Infrastructures, Nando Bodha, et la dernière SUV Renault Kwid a aussi été dévoilée. Le showroom comprend un bar informatisé, des zones d'exposition conceptuelles et un design futuriste. Mathieu Lozon, le GM Vente et Marketing Renault Afrique francophone et océan Indien, nous en dit plus. C'est un nouveau concept de showroom automobile qui a été construit autour des attentes du client et du parcours du client que nous souhaitons qu'il ait quand il vient chez Renault. On entre et on voit immédiatement la Renault Road, hein, qui est tracée et matérialisée par deux lignes jaunes et qui permet au client en deux étapes, à travers le bar de marque, puis le mur de marque et le salon d'attente, de rentrer dans l'univers de la marque, où il va pouvoir découvrir, donc soit sur tablette, soit sur écran, à la fois l'univers de la marque, ses valeurs, et puis commencer à, voilà, pouvoir voir les principaux produits que nous proposons. Et dans un deuxième temps, il est pris en main par le conseiller commercial qui va pouvoir commencer à répondre à l'ensemble des questions qu'il peut avoir sur un modèle plus particulier. Et nous avons par ailleurs souhaité que l'accueil après-vente puisse se faire dans le showroom. Importation de voitures, on a l'intention d'implanter le système de numéro d'identification du véhicule à Maurice. C'est ce qu'a déclaré le ministre des Infrastructures publiques, Nando Bodha, hier soir lors du lancement du nouveau showroom de Renault. Il explique que c'est la carte d'identité du véhicule. Il est aussi connu comme le code VIN, qui est un code alphanumérique unique et qui est donné à chaque véhicule automobile. Crime odieux à Camp de Masque Pavé. Une adolescente ainsi que sa grand-mère tuées alors que le frère de la jeune fille entre la vie et la mort à l'hôpital de Flacq. On vous le disait hier sur Top FM, double drame à Camp de Masque Pavé. Reshma Rugobin, 54 ans, ainsi que sa petite fille Yeshna ont été mortellement agressées alors que le benjamin de la famille a été grièvement blessé à coups de cutter et est actuellement aux soins intensifs à l'hôpital de Flacq. Élection Mauritius Turf Club, Mukesh Balgobin et Paul France Tenon nommés administrateurs. L'Assemblée générale du Mauritius Turf Club a eu lieu hier après-midi et en fin de soirée, les résultats ont été proclamés. Les membres ont été appelés à élire deux nouveaux administrateurs. C'est Mukesh Balgobin qui a été élu en tête de liste avec 317 voix, suivi de Paul France Tenon avec 246 voix. L'actualité à l'étranger. Le calme régnait dans les régions de Syrie tenues par les rebelles et le régime après l'entrée en vigueur dans la nuit de vendredi à samedi d'un cessez-le-feu initié par Washington et Moscou et soutenu par l'ONU. Voilà, c'est la fin de ce flash. Merci beaucoup de l'avoir suivi. La suite, c'est en compagnie de Sonia. Top FM, top on news. First on breaking news. Top FM. Mauritius. La santé passe avant tout. Comme chaque début d'année, place aux bonnes résolutions. Ma résolution santé à moi, c'est de manger sainement chaque matin mes céréales préférées Weetabix, plus faire du sport. Ma résolution santé à moi, c'est aussi Weetabix, plus bien dormir. Ou encore, boire beaucoup d'eau. Faites comme moi. Adoptez une bonne hygiène de vie et choisissez Weetabix comme résolution santé. Chéri, nou bizin al kot Konay Plaza a Curepipe. Ena boukou promosion. Konay Plaza, le spesialis an karo seramik d'Espagne? Wi, to aste enn bath cabinet, to gagn enn mixer an kado, parke lamine, lapoz gratwi, karo seramik apartir 2 roupi e promosion osi lor granit quartz. Extra sa promosion la. Pa fini, to gagn 30 % discount lor so nouvel arivaz karo e aparey saniter. Konay Plaza, le spécialiste en carreaux céramiques d'Espagne. Route Royale Curepipe, vis-à-vis la banque HSBC. Téléphone 674 13 28. Top FM, 24 hours a day. Leve Moris. Avec Sam Lou. Voilà, nou kontigne avek nou lemision, après la suite de ce crime de Camp de Masque, ki ena bann problem de regleman de kont, de tou sa bann problem ki pe leve dan lasosiete, bann dimoun oule fer zot prop zistis, le CI Bojes Drummond ek lom de lwa Saman Golamali avek nou kom ko-animater de lemision. Nou pe extend lemision. Nou ena Mila ki avek nou. Mila? Mila? Wi, bonzour. Wi, bonzour. Bonzour, Jimmy. Bonzour. Bonzour sa de oditer la. Wi. Ou kone, mo ti pou dir ou, sa, enn mama, enn papa, zame li pou montre so zanfan enn vilin manier, li pou montre li toultan enn bon manier. Wi. Se ladan sa zanfan la ki inn aprann enn move. Sa zanfan la ki linn trouve, li bizin rant dan lakaz sa dimoun la, touy sa lafami la. Me kisannla ki an tor ladan la? Se sa gran dimoun la, non? Sa zanfan la ki move. Mwa, mo dir gouvernman ti bizin donn pandi sa kalite dimoun la. Kone konbien viol ena dan nou pei? Konbien move ena dan nou pei? Dan nou pei ena boukou, boukou kiksoz ki pa bon ki pe pase. E nou mem, nou vie dimoun, nou per pou nou travers dan nou sime. Voilà, nou ena Osman ki avek nou. Osman? Osman? Alo, bonzour, Jimmy. Wi, bonzour. Bonzour, mo bann frer, mo bann frer ser de lil Moris. Assalamu alaikum, Saman Golamali. Bonzour, ser telespectateur. Bonzour. Jimmy, program tre interesan. Jimmy, mwa, mo pou dir, zordi, ou trouv bann krim ki pe arive internasional, mem dan Moris, bon, antie lemond, se mantalite imin finn sanze. Kone, le Kreater finn donn nou enn memwar, enn brain, enn servo, pou nou reflesi lebien e lemal. Me malerezman, de nos jours, Satan finn anvayir lespri boukou bann dimoun, zot pe komet bann krim atros. E mwa, sa ki fer sagrin ladan, sa de zanfan la inosan, zot sot lekol, zot dan lekol, zot ti pe aprann ledikasion. Kouma zot rant dan lakaz, pa mem fraksion segonn, enn voler dan lakaz, fer kokin, e touy zot, touy so granparan. Me Jimmy, kot nou pe ale? Kot nou pe ale dan lasosiete la? An 2016, swadizan ki nou dir lemond finn evolie, lemond pe fer progre, lemond ena teknolozi vreman extraordiner, me malerezman, avek teknolozi, avek internet, Facebook, get bann zafer, bann zimaz ki bann dimoun gagne lor bann televizion, lor bann fim, zordi sa pe rant dan lespri bann dimoun, zot osi zot refer parey. E sirtou drwa de lom, swadizan drwa de lom, dir li pou defann drwa imin. Mo pa trouv sa, Jimmy. Ou pa kapav defann enn selwi ki tir lavi enn zanfan, ou kone ki zanfan inn soufer, trans so lagorz, touy so granmer, zordi drwa de lom vinn defann sa bann dimoun la. Internasional, ki kan se bann gran, gran sef deta, hein, drwa de lom kot inn rant ladan, inn les zot pandi, inn les zot fer ninport ki zafer. Me mwa, mo dir enn zafer, enn fwa pou tous, nou bizin arete avek sa sistem lager, violans la. Parski zordi, le Kreater finn donn nou enn lavi, li vreman presie. Le Kreater kan finn kre dimoun, li finn kre dimoun dan enn zoli form, li finn kre dimoun dan tou kiksoz ki korek avek zot. Zordi, dan enn fraksion segonn, ou pe vini pou pran kouto, ou pe pran fizi, ou pe tir lavi sa imin la, ou pe ale. Me sa, de nos jours, li pa akseptab dan lasosiete nou pe viv la. Dakor, mo krwar nou konpran seki ou pe dir. Wi. Bann la pou al dan prizon, me kisannla ki pou nouri zot? Se lepep, avek larzan ki nou pe kontribie, pou al donn zot bon, bon manze dan prizon. Bizin trouv enn sistem, arete ar bann zafer donn zot bon repa dan manze. Donn zot manz dipin rasi avek dilo disik, zot ava konn sa soufrans la, lerla. Mersi. Gyan ki avek nou, Gyan? Gyan ou Gyan? Allô? Oui, bonjour, oui. Jimmy, bonjour tout le monde. Bonjour. Monsieur Jimmy, sa se mo opinion personnel. Oui. E pou mwa, mo panse bien revwar se sistem tout an global. Parski nou bizin koumans labaz mem. Kot problem la vini, se enn problem pe serye, nou bizin get so baz ki finn arive. Parski parfwa, nou koumans dan ledikasion mem, hein. Parfwa, bann, kelke zane de sela, ti ena lakonpetision. Allô? Allô? Wi, nou pe ekout ou, madam, wi. Konpetision, aster bann zanfan, zot pran trwa, kat leson, zot pa gagn letan zwe, e dan 24 er, konbien leson, konbien devwar zot fer, zot pa gagn letan mem pou relax, pou exprim zot, pou exterioriz zot. Donk, letan ariv laz adolesans, laz adilt, zot exterioriz zot, enn. Dezieman, mo gete ena bann dimoun ena bann problem. Letan ariv gran, zot exterioriz zot, be aster lapolis konn enn deli. Lapolis la osi, li pran tor. Direktiv ki li gagn, li pou pran. Nou bizin ena enn sant, kot, kouma dir, kouma enn dimoun inn gagn deli, nou pran li, met dan sa institision la, fer enn psikolog koz avek li, gete kot so problem ete. Si problem la mwin grav, nou reabilit li. Apre, gete si li bizin al dan prizon, al dan prizon, si li bizin al dan mantal, al dan mantal. Parski boukou ka pe arive koumsa, se aster pa pe kapav ena kontrol. Lor la, lor lapolis osi, mo ti anvi dir enn zafer. Lontan zot ti per lapolis, parski zot fizikman, zot port liniform, zwe enn rol lor enn dimoun. Enn linz, inspekter met parey, kontroler met parey, tou li pe pas parey. Nou panse nou bizin sanze, get nou sistem, revwar le sistem. Parski ena boukou kiksoz ki pe arive dan sa pei la. Ok. Apre, exkize-mwa, wi, mo ena de parol ankor. Wi, madam. Ou konn enn ka kot enn garson, touletan li fatig so paran, li fatig so paran, savedir lapolis, il est vrai sa, lapolis vini met enn ti lord, li ale. Li enn lot fwa, li revini kat, sink fwa koumsa, met komision pou kontign koumsa. Apre sa, madam, mo krwar bizin tir li dan lakaz. Fer kouma dir nou tir li dan lakaz. Kot li pou ale, sa garson la? Hein? Li pou vinn enn vakabon, li kapav al fer bann abi sexiel, li kapav al fer vol, li kapav al fer tou. Be zisteman, samem mo ti anvi kone, bien pran zot, met dan enn institision avan ki met zot dan prizon. A se moman la, kone ki bizin fer, travay zot avan ki met zot dan prizon pou reabilit zot. Mersi, mo ekout ou la. Chef inspecteur? Wi, mo pe dir ou, taler la, sa finn koz laformasion. E la, aktielman, kan nou pe fer formasion nou bann polisie, nou pe mem avoy zot liniversite. Ikonpri dan zot formasion, nou pe avoy zot liniversite, zot pe fer lexamen. Zordi mem la, zordi mem, hein, pe fer remiz de sertifika Liniversite Moris, bann polisie ki finn gagn zot diplom an leadership, nou sanz nou sistem formasion, nou pe amenn bann reform. Konbien polisie, plis ki 200, 300 polisie finn fini fer zot degree course dan policing. E nou pe donn tou bann mwayin pou fer bann polisie gagn bann meyer formasion pou zot kapav servi lepep. E biento nou pe mem anvizaz pou fer nou akademi. Bann reform pe vini. Nou pe demann. Sa problem iniform la ki ou kapav dir? Be, problem iniform la, mo pe panse bann lotorite pou bizin pran konsiderasion bann doleans e pou bizin vinn ek bann solision ki bizin. Parski, apre tou, nou la pou rann servis lasosiete, nou la pou travay avek lame dan lame, pou nou protez lasosiete, pou nou protez nou popilasion, pou nou tir bann dimoun, nou, hein, prevenir zot, nou pe fer bann sensitization campaign pou prevenir zot ki bann danze, non, kan zot pou rant dan lakriminalite, kouma zot zanfan pou soufer, kouma zot fami pou soufer, nou pe fer sensitization campaign partou. Met Goulamali? Ankor enn fwa, nou retourn lor sa problem de sosiete la. Nou trouve ki ena enn gro problem a tou nivo. Ena enn madam taler la inn dir koumsa ki enn paran, toultan li pou donn so zanfan bon edikasion, e zanfan la ki pou an tor. Donk, souvan le ka, zanfan la an tor. Me ena plizier ka ki ou trouv enn papa, avan li rant lakaz, li fini sou. Ou trouv papa la violan dan lakaz, ou trouv mama la, li pe bwar, li pe pa kone ki li pe fer. Ena enn kes ki nou'nn fer resaman, mwa mo pe defann enn garson ladan. Finalman, ler evidence sorti dan lakour, ou trouv papa la mem ti pe vann tifi la. Donk, ena bann paran ki pa merit sa tit paran la. Akoz ou'nn donn li nesans, ou'nn vinn so mama. Zot pa merit sa ditou. La, se enn gro problem. Ou bizin idantifie sa bann areas la. Sa se zafer iniform la. Mwa, mo pa trouve kouma, enn bon zafer, tanzantan ou sanz iniform, pou li vinn enn tipe pli, me mo pa trouve ki kan ou sanz enn polisie so iniform, dimoun la pou ena plis respe pou li. Se pa sa. Nou bizin re-educate. right from primary school, re-educate, fer zot konpran sa bann polisie la, se pa bann bouro sa. Zot la pou oumem, zot la pou ed nou tou, zot la pou fer de sort ki ou rant, ou vinn lekol bien, ou al lakaz bien, hein, san okenn problem. Zot la pou protez ou. Donk nou bizin rebuild sa respect la. E enn lot zafer, Jimmy. Nou pa pe realize ki sa bann problem, sa bann zafer ki pe arive la, problem sosiete la, the age, pena age limit aster. Ou pa'nn tande bann zanfan 10 an, 11 an, inn commit suicide? Donk se pou sa ki mo pe dir li tre inportan, right from day one, kan sa zanfan la pe rant lekol, li ena bann avenues, parski ou pa kone, li kapav enn zanfan 5 an, 6 an, li pe sibir bann zafer ki pa bizin. Se pa dan so lakaz mem, vwazin, kamarad pa kone. Me avek kisannla, aster si mama, papa la mem sever, tro sever, li pena akse, ar kisannla li al koze? Donk li inportan ki dan lekol mem, ena enn personn, ena enn unit, ena enn sertenn konfians. E se pou sa ki mo dir, mwa, bizin ena boukou plis women police officers. E lezot al dan sa bann lekol la. Konpran? Parski pou ena enn sertenn confidence building ant sa bann dimoun la, e ou trouve pou detect boukou crime. Dakor. Nou ena Lakshmi ki avek nou, Lakshmi? Alo? Wi, bonzour. Alo, misie Jimmy, Leve Moris. Leve Moris. Bonzour, linvite. Wi. Ou kone mwa, nou ena enn gran problem, antouka, sa ka la, li dan lakour la, trwaziem fwa inn al prezante. Abe, vandredi pase, semenn pase, mo'nn gagn enn call, 11 er mwin 25. Mo pa kone kisannla ki'nn sonn mwa, zot dir mwa, ou bizin tir sa case la. Mo dir li, ki case? Mo pa pe kone ler la. Li dir mwa, si ou pa tir sa case la, mo ena enn tifi, alo? Mo ena enn tifi andikape, biento li gagn 23 an sa lane la. Li dir mwa, si ou pa tir sa case la, ou deza get sak poubel, ou tifi pou dan sa sak la, li pou dan ou touk poubel. Ou ena enn garson al lekol, ou mo get ou toulezour, ou fer ou tifi rant lekol, ou garson al lekol, ou mari al travay. Si ou pa tir sa case la, pou al pli devan. Mo pe koz ar li mem, mo dir li, si to enn bon zom, to vinn devan mwa, to koz ar mwa. Li dir mwa, mwa mo kone, mo get tou problem ki ou ena. Li koup telefonn, li resone, mo pran, li rekoupe ankor. Letan mo misie inn vinn lakaz, mo'nn dir sa mo misie, mo misie inn dir mwa telefonn stasion. Letan mo telefonn stasion Abercrombie ver 7 er edmi, 9 er mwin 20, 8 er mwin 25 par la, ou krwar stasion ki dir mwa, nou pa pou kapav fer nanye, case lakour, taler mo pou pase. Mo ena atann, atann, zame lapolis vinn rann mwa enn vizit akoz mo tifi. E nou gagn menas. Madam, ou ti bizin al stasion, ou ti bizin al fer, non, fode nou pran nou responsabilite. Ou ti bizin al stasion, al fer enn depozision. Exactement. Mo ena enn tifi andikape dan mo lakaz. Non, mo kapav konpran, me ou mari, par exanp, li ti kapav al stasion, ou res ar zanfan la. Letan nou'nn ale, wi, stasion dir nou, lapolis dir nou, li pa pou kapav fer nanye, case la lakour. E nou gagn menas. Nou gagn menas, sa menas la, enn garson vini, ale vini dan motosiklet dan lakour la, li fer tou kalite nimero, li dir, si zot, pou ena Bon, get sa, seki nou pou fer, nou ena ou nimero la, mo pou donn ou nimero a CI Doumane, li pou get sa zafer la personelman, me petet ou kapav dir enn mo lor la, CI, apre, met lor. Li ti bizin al fer so deklarasion, ninport ousa, si pa li, so misie bizin al fer enn deklarasion. Madam, ki stasion ou ti pe koze sa? Madam? Non, malerezman, inn koupe, wi. Dan bann ka koumsa, ou bizin fer ou deklarasion stasion. Si enn plas ou pa'nn gagn satisfaksion, ou kapav al enn lot plas ou fer li, ouswa ou avoy enn let konplint, nou pou bizin pran aksion lor la toutswit. E avan nou al pli devan, mo met ti pe koz zafer women police, hein. Mo tenir a, anfin, petet si pa okouran, ki nou ena plis ki 1000 madam ki pe travay dan lapolis aktielman. Hein? Nou finn, e petet nou pou pran konsiderasion ou reket ki ou'nn fer, ki avoy zot plis lor terin. Me les mo rasir ou ki dan Brigad de Miner, ke dan PFPU, Police Family Protection Unit, ek CPU, dan tou sa bann plas la, nou ena pli boukou madam ki pe travay, e zot letan. Petet si nou prezan, nou pou gete si nou kapav ogmant le nonb enn tipe, me res asir ki aster kan pe fer rekritman, pa pe fer diskriminasion, pe pran ke madam, ke misie, pe fer rekritman an gran nonb, e li nepli kouma avan, me kouma pe dir ou, le sif inn fini depas 1000. Tre bien. Bon, Jimmy, mo ti kontan, sa madam la dir koumsa, donk li ale, ofisie la dir li pa kapav fer nanye. Me kouma si li mem ti dir o debi de sa emision la, si ou al enn stasion, ou trouv pa pe gagn satisfaksion avek enn ofiser, be al get so siperyer, ou kontakte enn lot stasion, ou ekrir enn let komiser de polis, tele kontakte radio mem. Li tro fasil pou vinn dir, be, li pa fer so travay, sa ve nou bizin blam stasion la net, nou bizin blam tou bann polisie la. Non, ou trouv sa polisie, si sa polisie la pa le fer so travay kouma bizin, be, al get so siperyer, fer enn konplint. 148 la. Voilà. Kouma nou trouve dan sa ka de motosiklet, misie Doma inn azir finalman la. Me fer parey. Me, gete, ok, mo konpran, ena enn tifi andikape lakaz, me a enn serten moman, li bizin leve al stasion limem. Parski si tou dimoun pou telefonn stasion pou dir, kouma mo ena enn lanket pou done, vinn kot mwa. Pou nepli ena dimoun dan stasion, pou ena vehicle available, donk li pa pou fer sans. Dan bann ka extrem, natirelman, zot pou ale. Dan bann ka ena enn irzans, zot pou ale, me personn la bizin asim so responsabilite, fer desor, al stasion, fer so deklarasion, e si sa polisie la pe dir li bann zafer, mo pa pou kapav fer nanye, ena case lakour, be, exize pou zwenn so inspekter ou so CI, et cetera. Nou ena Antish ki avek nou zordi. Antish? Atish ou Antish? Atish ou Antish? Non. Nou ena Deojit? Deojit? Alo, Bhai Jimmy? Wi, bhai. Bhai Jimmy, bonzour, Bhai Jimmy. Bonzour. Bonzour bann invite ki dan laradio. Mwa, mo pa pou kapav pran zis sa case, sa dernie case ki'nn arive la, double crime. Ou kone kifer, parski nou, bann piblik, nou pa konn nanye pou seki inn arive ladan. Nou pa konn sa afon, parski nou pa kone si pa sa piti la ti sou inflians alkol ou ladrog. Fodre nou gagn rapor lapolis net ladan. Lerla nou kapav tir enn konklizion lor sa ka la. Plito mo pran li an zeneral. Parski, an zeneral, si nou gete, tou dimoun pe dir, "Oh, lapenn de mor, lapenn de mor," pa enn solision. Se nou bizin get enn kout lasosiete mem, ki fason enn dimoun li arive li fer enn krim. Sou provokasion, sou linflians alkol, sou linflians ladrog, e ena enn lot instan ou fer li a proksimite, kouma dir, ou fer li instantaneman lor sertenn koler. Se sa ki enn dimoun bizin esey trouve ki fason li bizin kontrol sa koler la. Sa ve dir, don't lose your temper. Ninport ki ou fer. Me ki manier kisannla ena enn institision ki pou vini, pou vinn dir ki nou pa bizin, kisannla pou kontrol sa? Nou pa kone dan Moris, pa ena enn institision pou esey met dimoun dan lasosiete, parski get mwa lontan, pa ti ena tousala. Lontan nou ti ena baitka, nou ti ena sosiete, nou ena klib de zenn. Tou nou bann dimoun ti pe esey fer bann aktivite dan lapremidi. Me aktielman, tousala inn disparet, misie Jimmy. Tousala inn disparet. Se dimoun pa kone ki pou fer. Mem ki ou trouv dimoun rant dan lalkol, rant dan ladrog. Me nou bizin esey vwar, dan Moris, bizin esey vwar, amenn pli boukou bann infrastriktir sportif, amenn pli boukou bann zafer kot nou kapav get sa bann zenn la. E nou bizin ouver bann ONG, amenn pli boukou dan sosiete, sant kominoter. Esey fer maximum bann aktivite kot bann zenn, kot bann dimoun pou esey reabilit zot, zot kapav kone ki pou fer. Parski gete, aktielman, ou pran dimoun, ou met dan prizon, Bhai Jimmy, hein, se vreman, ou pral depans 600, 700 roupi. E bann prizonie la osi, bizin fer zot travay pou zot value, pou zot manze, ki zot pe, fami pe gagn pansion. Fer bann mem travay. Ki fer pa fer enn prizonie travay 400 roupi, 300 roupi, 400 roupi par zour. Hein? Lerla osi, gouvernman pa pou kontribie nanye. E dimoun pou dir, wi, boug la osi pou santi li kan li al fer prizon, kan li fer enn deli. Li pou dir, wi, mwa al laba, mwa pa asize, mwa pa gagn manze, bon, mwa, mo travay 300, 400 roupi par zour. Sa bann remed ki gouvernman ti bizin aporte dan bann seksion penitansyer, fer zot travay pou zot gagn zot dipin, pou zot pey, gagn zot pansion, tousala. Mersi, Bhai Jimmy, mo ekout dan radio. Voilà, nou ena Atish ki avek nou. Atish? Alo, wi, bonzour. Wi, bonzour. Wi, bonzour lezinvite e bonzour Jimmy. Wi. Mo ti ena de zafer pou mo koze. Premierman, kifer nou pa introdwir bann medsin dan bann stasion? Wi. Mo ti koz sa, wi, ena de semenn de sela. Yer, letan mo pe ekout informasion, mo koumans tann sa madam ki mor la, so misie ti dir koumsa, si lapolis ti rant dan lakaz la pli boner, ti kapav sov so madam. Mo pa kone si li vre ou fo, me si vre, mem si sete le ka, si ti ena enn medsin ansam ar bann lapolis la, petet li ti kapav sov lavi. Sa se enn. Deziem pwin, kifer ou pa panse koumadir inn ariv ler pou met enn complaint box ou enn distress box dan tou bann lekol? Kot koumadir tou bann zanfan ki ena bann problem ki zot pa kapav exprime anver zot profeser, zot kapav ekrir li, zot met li ladan. E la bann head de bann lekol la, bann la lir sa bann zafer la, e si bizin pran kit aksion, zot pran kit aksion. Kom par exanp, si zame lor semin bann zanfan santi zot menase avek enn bann dimoun, zot kapav ekrir sa, zot met sa laba, lerla lekol fer leneseser, fer lapolis kone, e lapolis kapav met enn dimoun dan sa plas kot zot santi zot an danze la. Mo panse sa ti pou enn bon lide. Ena boukou problem ki arive dan lakaz, kot fami pe lager, swa bann zanfan la pa pe kapav dir nanye. Zot kapav met sa laba, lerla lekol kapav fer koz ar bann paran la. Ou pe konpran? Voilà. Se sa mo de pwin ki mo ti anvi fer resortir. Mersi boukou. Bann sigestion tre valab, CI Doumane. Wi. Bon, nou apresie sa bann sigestion la. Se bann lotorite konpetan pou bizin pran aksion lor la. Me selman pou mwa, mo pe dir ou lapolis. Kelkefwa, lepiblik li pa bien informe ki fer donk lapolis. Mo panse kelkefwa, nou bizin inform lapopilasion ki dan enn stasion polis ki pe deroule laba. Be, pou koumanse laba, nou ena bann reket, nou ena aksidan, nou ena bann konplint ki pe fer, nou ena trafik, nou ena pou get tousala anmemtan. Kelkefwa, mwa mem, inn deza ariv mwa, mo ti pe travay Abercrombie, mo'nn vini, piblik la, li pe exize ki mo get so kes. Mo dir, mo ena enn kes fatal road accident la, mo ena enn kes vol la, mo ena enn request la. Ki ou dir, kot mo ale, dir mwa enn kout ou mem. Ou konpran la? Lerla nou, lasosiete, bann popilasion bizin konpran ki kot enn stasion, ena boukou de soz pe arive. Ena boukou de kiksoz ki fer anmemtan. Me nou bizin donn priorite. Hein? Nou la, premie, pa bliye, nou la pou save life and protect. Petet ou ena enn problem, me ena enn lot dimoun anmemtan ena enn problem pli grav. Samem ki nou finn donn ou bann lezot nimero, ki nou kapav avoy bann lezot instans, kouma ERS, kouma NDSU, mem IR Information Room, li kapav avoy enn ti ranfor. Nou, sa kominikasion la ki bizin pase. Kominikasion ki nou pe fer. Nou, nou la pou protez lasosiete, nou. Nou, nou la pou protez lapopilasion. Donn nou enn ti koudme pou fer travay la bien. Sa ki CI pe dir, li ena rezon. Me mwa, sa ki mo panse bizin fer, bizin free up the time de bann polisie. Ena boukou polisie, tou zot letan fini avek paperwork, letan fini pe ale vini lakour. Get lamem la, nou ena enn sitiasion ki laplipar bann avoka e bann mazistra si pe bizin sanze, nou kone ki sa vedir BRC. Yes. Si inn aret enn dimoun dan lesid, bizin sa samdi la, la, de ofisie ou trwa ofisie pran li, sa vedir ou'nn perdi trwa ofisie de sa distrik la, pran li, amenn li BRC, perdi tou so letan dan Port Louis, retourne. Imazine tou distrik, konbien polisie pe vinn dan Port Louis pou nanye, pe perdi zot letan. Bizin konn enn fason pou desantraliz sa. Free up the time bann police officers, parski dan sa free time ki nou pe gagne la, lamem ki zot pou lor sime, lamem ki zot pou gagn letan adres bann reket, bann dimoun lot lot. E pou mwa, personelman, mo panse bizin rekrit boukou plis bann polisie pou put them on the field. Bann polisie ki zot travay, zot lor sime, zot pe detect, et cetera, lot lot. Zot pa dan stasion, zot. Anmemtan, mo panse nou stasion televizion, petet li bizin fer enn emision, al dan bann diferan stasion, montre dimoun ki vreman, parski antan ki enn avoka, noumem, ena fwa mo amenn enn dimoun pou donn enn lanket, kot mwa, mo dir, pa pou kapav, parski kouma CI pe dir, zot gagn kes, se pa murder laba, lot, lot, lot. Mo dir, les mo vini enn lot zour. Parski ki fer, pena ase efektif. Deziem, sa kantite kes ki pe report anmemtan la, la. Zot overwork. E kone kan dimoun overwork, lerla mem li pou koumans fer erer. Donk, pou mwa, bizin free up the time, boukou plis polisie, ok? E ena enn lot problem dan stasion osi. Nou bann stasion, laplipar nou bann stasion, ena de trwa bann nouvo stasion ki'nn konstrir, ki korek. Laplipar nou bann stasion outdated. Mo donn ou enn sinp lexanp. Pran stasion Plaine Verte, par exanp, hein. Enn madam, li vini, li pe anvi fer enn deklarasion dan enn zafer, enn sexual violence parfwa. Me la, kan li pou fer deklarasion la, malerezman, stasion la koumsa. Kan li pou fer sa deklarasion la, tou dimoun pou bizin tande ki li pe rakonte la. Donk, lamem li intimidated la. Ou konpran? Donk, bizin reconstruct bann police stations. Kot donn dimoun confidence. Ou konpran? Donk, ena tou enn reform pou fer. Me mo redir ou, bizin fer enn master plan. Bizin fer enn master plan. Wi, mo dakor avek ou, met. Me selman nou bizin, enn fwa, nou, petet nou bann popilasion, nou pa realize ki nou, nou enn pei, bon, emerzan, nou ena mwayin de bor ki nou ena, nou enn popilasion ek enn gross national product ki nou ena, nou bizin pran sa osi an konsiderasion. Tou nou pa pou kapav fer anmemtan. La, nou finn fer trwa gran stasion, enn Curepipe, enn Vacoas, enn Flacq. Petet nou pou vini ek sa bann gran stasion la ankor, nou bizin enn tipe letan ek mwayin de bor. Aster, Moris, nou bizin konpran ki nou dan enn sitiasion inpe inik. Hein, nou enn ti pei, nou pa pou kapav afford, koumadir, nou pou fer enn larme, ouswa nou pou fer Coast Guard, nou pou fer, sipa, Air Force, nou anglob letou ek mwayin de bor ki nou ena, hein, e nou pe esey, koumadir, zwenn le de bout, e nou pe donn tou sa servis la anmemtan. Me dan lezot pei ki ena mwayin, tou sa bann servis la, li spesialize, e sa bann dimoun la, zot pa form pou tir lapolis, hein. Petet kelkefwa zot dir nou an sirnonb, tousala, me bizin pran sa, tou sa an konsiderasion, ki nou tout enn sistem sekirite inik ki anglob letou. Me dan lezot pei, li pa koumsa. Wi, sa ki nou ti pe, nou mesaz pou lapopilasion. Ena enn kamarad apel Persan ki pe travay lor enn dosie ki li pou soumet o gouvernman biento, be mo pou larg zot enn ti bout ki li pe dir. Pou mwa, li preske inposib pou enn dimoun pe al commit enn crime san enn lot dimoun kone. 99% of the time, enn lot dimoun kone ki li pe al fer kiksoz ki pa bizin. Either li pou dir sa dimoun la vinn ar li, ou sa dimoun la kone li pe al fer sa, ou sa dimoun la pou ena ki dout parski li fik finn aste lakord, kouto, sipa ki zafer, lot, lot. Mo panse nou bizin ankouraz sa kiltir kot kan nou trouve kapav pou ena kiksoz wrong ki pou al fer devan, inform lapolis. Encourage dimoun, ki vwazin, ki limem ou frer. Parski si ou pe dir li, "E, pa al fer sa, pa al laba," li pa le konpran mem, papa telefonn lapolis avan li al pran lavi dimoun, ou limem li perdi so lavi. Encourage sa culture kot ou telefonn lapolis, pou dir lapolis, "Bon, mo panse." Bon, mem si bizin donn zot enn award, fer koumadir de dimoun pe al fer enn hold up. Ok? Enn ladan vinn dir lapolis, "Ou kone, mo ti pou al fer hold up la ansam mwa. Me mo pa anvi fer sa mwa." Reward him, kre enn anonima pou li, koumsi pa fer de sort ki li pa bizin vinn lakour and so on. Me anmemtan ki ou'nn fer la? Ou'nn ankouraz li vinn report enn offence, e offence la pa pou commit. Voilà, mersi au chef inspecteur Boudjes Doumond de Central CID et également à Maître Samat Koulamali pou zot kontribision se matin. Mo rapel ou ki dan sondaz ki nou ena sur notre site web, eski bizin met lapenn de mor pou bann krim krapile, kouma inn arive a Camp de Mars? A ler ki mo pe koz ar ou, nou ena 95% dimoun ki pe dir wi, bizin met lapenn de mor pou sa kalite krim la. Nou pou met, Samat Koulamali propoz enn referendum sur toute la question, me le deba kontinie, sertennman, nou pou swiv sa dosie la. Mersi. Leve Moris. Avek Sam Louis. Nou pa kapav kontigne kriminalite ogmante law and order deteryore. Mwa, mo dir, ena enn sel solision, mo pou revinn lor la ankor. Bizin reintrodwir lapenn kapital. Mo pou dir ou fran, li pou enn efe diswasif. Nou pa met li permanan, nou met li on trial basis pou 1 an. E kan mo dir lapenn kapital, mo pa dir ou trap dimoun met pandi, non. Ena boukou lanket, ena boukou zafer ki bizin fer ladan pou bann, kouma dir, bann ki pa an tor, pa al inkrimine. E mwa, mo fer enn lapel a misie Anirudh Jugnauth, mo kone li pa pou toler bann ka koumsa. E ariv ler, si arive enn so bann partner pa dakor ek reintrodwir lapenn kapital, li pa bizin get so partner, li pa bizin fer plezir so partner. Inn arive pou introdwir sa, ou trouve, Jimmy, mwa, mo donn ou laparol. Tou sa bann krim la, ki so ladrog, tou pou koumans diminie drastikman dan pei la. Se sa ki nimero 2. Mersi boukou, Jimmy. Voilà, élément de réponse, chef inspecteur Boudjes Doumond. Wi. Lapolis li la touzour pou prezerv law and order. Nou bizin pran li, kouma dir, nou koumanse enn zourne, kan li koumanse gramatin. Premie travay lapolis li fer, li ensure ki ou zanfan pe al lekol. Li gete ki trafik pe regile. Tou dimoun pe al travay. Nou sekter ekonomik pe fonksione. Nou laeropor, nou por pe fonksione. Nou lakour, nou lopital, tousala lapolis bizin gete. Nou bizin gete sipa Cyber City pe laba pe fonksione, labank pe fonksione, gouvernman pe fonksione, ena lape le sosial. Eski tou lor kontrol, ou kapav sirkile, ou al travay. Tanto kan ou fini travay, ou retourne, trafik kontrole, ou rant ou lakaz, ou pe resi dormi anpe. Me kouma nou pe dir, se pa laperfeksion, kelkefwa ena bann derapaz. La osi lapolis la pou azir. Nou ale, nou pe azir avek promptitude, nou pe prezerv lape sosial, nou pe prezerv law and order, nou pe prezerv lavi dimoun. E kouma mo pe dir ou, nou pa bizin bliye ki nou ena pou get 1 milion touris osi ki vini, nou ena pou get lotel. Aster sa misie la, nou pe dir ki, kouma dir, bann zafer patrol, tousala, nou ena mem, ERS, li la pou fer patrol, NDSU, dan tou divizion, nou ena enn group NDSU ki azir dan bann moman difisil, kot ena, kouma pe dir, kot ena bann vol dan kelke plas spesifik, nou avoy bann lekip. Me vedir ki dan sa ka la, ti ena enn vol, eski lefe ki pa finn ena patrol kapav vinn koz sa, epi linn koz le ka Bois Marchand e le ka, mo pou azoute osi mwa, le ka Goodlands, ki ou kapav dir lor la? Wi, la sa bann ka spesifik la, inn fini arive, ena enn lanket ki ankour. Ena enn lanket ki ankour, nou pa pou kapav, kouma dir, spekilate lor la. Mo bizin les sa lanket la amenn li o bon por, me selman pa bliye, bann koupab arete. Bann koupab nou pe arete, bann sispe nou pe arete, nou pe amenn zot divan lakour, pena bann krim, kouma dir, inpini, tan ki nou pe kapav, nou pe aplik tou nou bann sistem ki nou kapav pou protez lasosiete. Nou pe fer nou bann sensitization campaign, nou pe al dan lekol, kolez, liniversite, community centres, business centres, lotel, partou nou pe averti bann dimoun ki bann reperkision ena dan lalwa, si, kouma dir, ou finn fote. E kan ou finn fote, se pe briz ou lavi. Pou ou personel, ou bann zanfan, ou fami, e kouma mo pe dir ou, finalman, ou vinn enn fardo pou lasosiete, e se lasosiete an zeneral ki perdan. Savedir, tou dimoun resezi enn tigit. Tou dimoun donn nou enn ti koudme. Vinn donn nou koudme dan nou travay ki nou pe fer. Nou, lapolis de proksimite, li la. Get fek la, la, kan ti ena problem, nou finn fer sa place-based policing. Nou finn amenn enn container, nou finn amenn dimoun, nou finn met dan plas kot ena problem la mem. Nou pe azir, nou ti ena problem dan Port Louis, nou finn fer li. Nou ti ena problem dan Terre Rouge, nou finn fer li. Partou kot nou pe trouv ena bann problem ki nou bizin azir, ki lapolis pa vizib, nou pe met enn place-based policing. Kote, pa le moman pou zwe blame game la. E si vreman finn ena bann vol dan lepase kot sa bann personn la, e nou bizin kone ki finn arive. Me pou dir koumsa, si ti ena patrol, regular patrol, pa ti pou ena sa krim la, mo krwar li inpe far-fetched. Ki kantite patrol pou bizin ena pou anpes enn krim parey? Si sa personn la inn desid pou al laba, li pou atann polisie la fini fer so patrol, lerla li pou ale. Donk, sa ki mo pe rod dir, ena enn bigger problem dan sosiete. Me sesi di, sa ki nou bizin fer, mo panse, nou bizin amenn boukou plis proactive policing. Pou mwa, Jimmy, apar enn ti group, laplipar, lagrann mazorite de bann polisie, zot port zot iniform avek fierte. Zot anvi konbat sa ki nou apel kriminalite dan Lil Moris. Me nou bizin ed zot, donn zot boukou plis mwayin. Mo panse bizin ena boukou plis polisie. E zordi zour, enn lanket, sa kantite birokrasi ki ena kan enn dimoun pou enn sinp ti lanket la, li pa korek. Tou sa letan polisie la perdi avek enn lanket. Bizin donn zot mwayin pou zot kapav prevent crime. Par exanp, e mo panse bizin ena boukou plis bann polisie an linz sivil pe mars pase dan bann hotspots, dan lavil, et cetera. Bizin ena bann unmarked cars, bann loto ki ou pa pou kone loto lapolis sa. Pe roul roule, parski ou pou detect crime. Ou kapav trouv bann dimoun suspect pe sorti tel plas, ou aret li, ou kestionn li, et cetera. Sa zafer lekol la osi, mo panse non selman bizin ena policing in school, ankouraz bann zenn, montre zot, dan sa curriculum la mem, bizin introdwir enn kour, right from lekol primer, pou montre ki sa ve dir enn bon sitwayin, which is right, which is wrong. Me osi, si li vre, sa ki nou pe lir lor zournal, li paret ki ena enn istwar damour deryer sa ki'nn arive laba. Si li vre, si sa tifi la, dan enn serten moman, ti dan enn eta de detres, eski li ti ena kikenn avek ki li kapav al kominike, rakont so problem? Eski dan lekol ena sa bann outlet la? Oubien nou zis konsantre al lekol gramatin, travay dir, tanto al lakaz? Me ki arive si ena enn zanfan pe sibir bann abi lakaz kot li, ou li pe sibir bann bullying, ou kouma sa tifi la, petet li dan enn sitiasion de detres, li pena personn avek ki li kapav koze. Mama, papa mem pa la. Eski ena bann outlet akot li kapav vini, li koz avek zot? E mem dan bann police station, bizin ena pli boukou women police officers osi, pou bann zenn, sirtou bann tifi, zot santi zot confident pou vini pou koz avek zot. Donk, let's not play the blame game. Anou dir, ena enn problem, nou tou kone, lapolis kone, sosiete sivil, tou dimoun kone ena enn problem, ki nou bizin fer pou amelior sa sitiasion la? Parski si li ariv kot bann la, li kapav ariv kot mwa, li kapav ariv kot sef inspekter la, se parey. Nou tou kapav viktim de sa. Me mo pa la pou defann lapolis, me mo pou rakont enn zafer ki'nn arive last week. Voler pe pas kot mo vwazin, fini rant dan lakour tou. Mo vwazin telefonn lapolis, lapolis inn vini within 4 minutes, stasion Line Barracks. Donk, mo happy. Ou konpran? Donk, mo dir ou, fode pa nou nek pwint ledwa, dir koumsa, "E, lapolis ki'nn fer sa piti la al fer sa." Se pa sa. Ena enn problem, nou bizin rod enn solision. Raj est avec nous, Raj. 213 77 77, Raj est avec nous. Raj? Alo, wi, wi, bonzour tou lemonn. Bonzour. E dapre bann informasion ki finn rekeyi, piti la ti laba avek enn cutter, donk pou mwa, li premedite. Sa enn. Dezieman, mo panse ki dan sa dernie tan ki nou finn koze, dernie 48 an ki nou pe koz lor kriminalite, law and order, tousala, nou finn pas vreman akote de laplak. Ena zis enn oditer ena dir ki inn soulev sa kestion la, ena enn problem par la. Se sa le problem. Lapolis pe fer so travay, me selman li travay dan enn paramet dapre bann lalwa. E ou kone sa zafer drwa de lom la. Kan inn rantre, dapre so bann regleman, li dir ou, tank akt la pa finn komet, savedir dimoun la, ou pena okenn rezon pou anmerd li, pou aret li, ou trouv bann avoka mem, lemedia, kouma zot revolte, kouma inn aret enn dimoun, sipa ki zafer, sipa inn kokin kotomili, inn aret li, lot, lot. Me pourtan, mo pe dir ou, lalwa li pa fer okenn provizion pou fer enn profiling de bann sispe potansiel ki kapav komet krim. Mo pou donn ou bann lexanp. Bann sofer ki kondir brik, zot bann danze potansiel. Bann dimoun ki bwar lager dan piblik, zot bann danze potansiel. Bann dimoun ki bwar, bat zot madam souvan, zot bann danze potansiel. Mo kapav enimere ale mem koumsa. Donk, sa bann danze potansiel piblik la, pena okenn lalwa ki fer provizion pou sa, pou kapav met zot akote, pou kapav anpes krim. Donk, si nou pou kontigne fer deba koumsa, nek fer analiz, sa finn arive, lot finn arive, be zame kriminalite, bann krim pou diminie dan Moris, li pou kontign ogmante. Parski ou kone kifer? Parski Moris, zot inn bien dir li. E malerezman, mwa osi mo ladan, li enn pei de intelektielman limite. Deziem zafer, mo pou dir ou, Jimmy, ou kone zot pe dir PMSD, li kont penn de lamor. Be PMSD, so lider Xavier Duval, kom enn politisien, li osi li gagn drwa aspir vinn enn premie minis, hein. Mo espere li ava poz so kandida kom premie minis. Mersi boukou. Vwala, nou ena petet avek nou, nou ena Dot ki avek nou, Dot. Dot? Ah, bonzour, misie. Wi, bonzour. Jimmy, wi. Misie, tou le invite. Wi. Misie inspekter, met Samat. Bonzour. Bonzour. Bonzour, misie. Mwa, abitan de Triolet. Mwa ena enn problem ar enn trafik apel Antis Bagriat. Non, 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 sa enn zafer. Sorry, mo pou dir ou, enn zafer personel, nou pa pou pran sa zafer la. Ek nou, petet, nou ena Serzan Boudjawan, nou pran Serzan Boudjawan ki avek nou, Serzan Boudjawan. Serzan? Wi, Jimmy, bonzour. Wi, bonzour. Wi, bonzour. Bonzour Samad e bonzour Sehay. Bonzour. Bonzour. Jimmy, mo pe ekout atantivman zot emision, enn bon emision. E malerezman, li finn arive swit enn insidan vreman deplorab. Me mwa, antan ki sekreter de la Police Federation, mo ti anvi aport mo kontribision dan sa emision la. Nou kone lakriminalite, li enn fe reel dan enn sosiete, sa. Me seki malere ki a sak fwa ki, kouma dir, kan ena enn krim a Moris, ena boukou dimoun ena tandans pou pwint ledwa lafors polisier. Kouma dir, tou le tor de lasosiete, li vinn lor lafors polisier. Bon, nou, lapolis, nou pa infaib, nou. Nou ena nou bann tor osi, nou ena, nou fer tou nou devwar anver lasosiete. Nou konn nou responsabilite, nou konn nou devwar. Si nou pran le ka spesifik ki finn arive yer la, la, eski vreman lapolis an tor si sa krim la finn arive? Eski si dan lepase enn vol finn arive, eski si ti ena patrol, sa vol la ti pou evite? Mwa, mo dir pa neseserman. Parski neseserman sa mem garson ki finn fer krim la, ki ti fer de vol dan lepase. Ou kone lapolis, li pa kapav deryer sak dimoun, deryer sak lakaz, kot ena vol partou, ena de santenn de vol inn arive, pa kapav deryer sak lakaz nou met enn polisie. Mwa, mo panse kot le problem pe vini, e zot tou bizin realize, le problem pe vini dan lasosiete limem. Nou bann mœurs dan lasosiete pe deteriore de zour an zour. Bann paran pena kontrol lor zot zanfan, lekol pena kontrol lor bann zelev. Zordi, ou trouv lasosiete mem pe deperi, pe ale. Tousala, konbien bann polisie pou kapav fer? Ou kone, zordi zour, si sakenn, ki li le paran, ki li le polisie, ki li lapres, ki li le, kouma dir, lekol, sakenn bizin asim so responsabilite. Me ki nou pe trouve, ki zordi zour, sakenn pe shifte so responsabilite lor zot kamarad. Dan sa ka spesifik la, bon, enn mama, enn papa, inn kit zot lakaz, inn al travay pou lintere zot zanfan mem. Me isi a Moris, Samad ek Tia pou dakor, mem pou dakor, ki a Moris, nou pa kapav kontrol nou zanfan, alor nou kit nou de zanfan, nou al deor pou rod enn lavi. Alor, Dalila, kouma li pou kapav fer pou kontrol so zanfan zordi avek lakse internet, lakse portab, lakse tou sala ki pe arive zordi, ki pe fer nou bann zanfan andeor kad? Alor, li pa bon, kouma dir, ki a sak fwa kan ena kriminalite a Moris, nou met serten tor lor lafors polisier, ki nou, nou pe fer tou nou mie. Ou krwar enn polisie ti pou kontan enn dimoun mor? Ou ti kontan enn polisie ki kone kelkepar bann dimoun dan lasosiete pe soufer? Nou, nou pe fer nou mie, nou. Me mwa, pou dir ou koumsa ki sakenn a Moris bizin kapav asim so responsabilite. E sir le vwazinaz, ou kone vwazinaz, parfwa kan ariv enn kriminalite, li kriye sir tou le twa, tel tel dimoun an tor. Me kelkepar, li, ena bann vwazinaz, parfwa pe trouv enn dimoun pe rant dan lakour, li pa pou dir nanye, se kot mo vwazin, mem voler, rantre kokin, fer seki anvi, sa pa mo travay. Sa, li pa bliye ki, si zordi inn ariv kot vwazin, dime kapav ariv kot li. Me serten vwazinaz osi, bizin enn respe mitiel, bizin enn ed mitiel, sakenn bizin arive kouma enn neighborhood watch, sakenn bizin arive dan so lakour, si ena enn voler pe rantre, nou bizin atir latansion. Ena plizier mwayin, 208 0034, 999, ena 148, ena plizier mwayin ki nou kapav kontakte lapolis, lapolis kapav vinn lor la. Or, nou pa fer nanye kom vwazinaz, kan enn problem arive, or, lapolis pa'nn vinn la, lapolis pena patrol, lapolis pena sa ki ete. Nou zepol ase larz, nou konpran si enn kritik, nou apresie li. Me fode pa, a sak fwa kan ariv enn kriminalite, Jimmy, Samad e Tia, nou met sa lor lafors polisier. Nou, nou pe fer nou mie, Jimmy, nou pou kontign fer nou mie, avek ou san le kritik. Mersi pou zot atansion. Ok, eleman de repons, Samad Goulamali, met. Bon, li paret ki nou tou dakor ki ena enn problem de sosiete. Mo dakor avek misie Boudjouan. Li kler, kouma bann oditer osi pe dir, e CIC, ena enn gro problem de sosiete. Donk, what's the solution? Solution, se pa koumans pwint ledwa, blam, blam sakenn la. Solution, se ki nou bizin koumans met latet ansam, kouma nou pe dir, right from day one, from lekol primer, koumans educate sa bann zanfan la kouma bizin, fer sakenn asim zot responsabilite, introdwir boukou plis proactive policing, introdwir boukou plis community policing, fer bann zenn konpran ki lapolis la pou ed zot. Fode pa, zordi bann zenn kan get enn polisie, se kouma dir, enn polisie la, la pou fer zot ditor. Mo pa konpran mem kot sa inn sorti, inn vinn dan sosiete. Lontan, kan enn zanfan get enn polisie, li per li, li respekte li. Pa per, me li respekte li. Zordi pena. Ou pas lor lagar, ou trouv fason ki bann zenn pe koz avek bann polisie, be ou dir, be, ki zot pou vini devan? Donk, li inportan pou nou resezi. Nou tou ansam. Hein? Kouma mo pe redir, li pa enn zafer partizan sa. Tou ansam, parski tou dimoun kapav viktim demin. Nou tou ansam, met latet ansam, idantifie sa mal la, koumans fer zefor pou aret li, e introdwir bann sistem. Mo fek dir ou la, mo pa kone si li vre, si sa tifi la. Ou pe pran enn fizi, ou pe tir lavi sa imin la, ou pe ale. Me sa, de nos jours, li pa akseptab dan lasosiete nou pe viv la. Dakor, mo krwar nou konpran seki ou pe dir. Wi. Bann la pou al dan prizon, me kisannla ki pou nouri zot? Se lepep, avek larzan ki nou pe kontribie, pou al donn zot bon, bon manze dan prizon. Bizin trouv enn sistem, arete avek bann zafer donn zot bon repa dan manze. Donn zot manz dipin rase avek dilo disik, zot ava konn sa soufrans la, lerla. Mersi. Gyan ki avek nou, Gyan? Gyan ou Gyan? Alo? Wi, bonzour, wi. Misie Jimmy, bonzour tou lemonn. Bonzour. Misie Jimmy, sa se mo lopinion personel. Wi. E pou mwa, mo panse bizin revwar se sistem, tout an global. Parski nou bizin koumans labaz mem. Kot problem la vini, si enn problem pe sirzir, nou bizin get so baz, ki finn arive. Parski parfwa, nou koumans dan ledikasion mem, hein. Parfwa, bann kelke zane de sela, ti ena lakonpetision. Alo? Alo? Wi, nou pe ekout ou, madam, wi. Konpetision, aster bann zanfan, zot pran trwa, kat leson, zot pa gagn letan zwe, e dan 24 er, komie leson, komie devwar zot fer, zot pa gagn letan mem pou relax, pou exprim zot, pou exterioriz zot. Donk, letan ariv laz adolesans, laz adilt, zot exterioriz zot, enn. Dezieman, mo gete ena bann dimoun ena bann problem. Letan ariv gran, zot exterioriz zot, be aster lapolis konn enn deli. Lapolis la osi, li pran tor. Direktiv ki li gagn, li pou pran. Nou bizin ena enn sant, kot, kouma dir, kouma enn dimoun inn gagn deli, nou pran li, nou dan sa institision la, fer enn psikolog koz avek li, gete kot so problem ete. Si problem la mwin grav, nou reabilit li. Apre, gete si bizin al dan prizon, al dan prizon, si bizin al dan mantal, al dan mantal. Parski boukou ka pe arive koumsa, se zafer pa pe kapav ena kontrol. Lor la, lor lapolis osi, mo anvi dir enn zafer. Lontan, zot ti per lapolis, parski zot fizikman, zot port liniform, zwe enn rol enn dimoun. Enn linz, enn trakter met parey, kontroler met parey, tou li pe pas parey. Nou panse nou bizin sanze, get nou sistem, revwar le sistem. Parski ena boukou kiksoz ki pe arive dan sa pei la. Ok. Apre, eskiz mwa, mo ena de parol ankor. Wi, madam. Mo konn enn ka kot enn garson, touletan li fatig so paran, li fatig so paran. Savedir lapolis, li vre sa, lapolis vini met enn kou lor li, ale. Enn lot fwa li revini, kat, sink fwa koumsa, me komie tan pou kontign koumsa? Apre dir sa madam, mo krwar bizin tir li dan lakaz. Fer koumadir nou tir li dan lakaz. Kot li pou ale, sa garson la? Hein? Li pou vinn enn vakabon, li kapav al fer bann abi sexiel, li kapav al fer vol, li kapav al fer tou. Me zisteman, samem mo ti anvi kone, bizin pran zot, met dan institision, avan ki met zot dan prizon. A se moman la, kone ki bizin fer travay zot, avan ki met zot dan prizon pou reabilit zot. Mersi, mo ekout twa la. Chef inspekter? Wi, mo pe dir ou, taler la, sa finn koz laformasion. E la, aktielman, kan nou pe fer formasion nou bann polisie, nou pe mem avoy zot liniversite. Ikonpri dan zot formasion, nou pe avoy zot liniversite, zot pe fer lexamen. Zordi mem la, zordi mem, hein, pe fer remiz de sertifika Liniversite Moris, bann polisie ki finn gagn zot diplom an leadership, nou sanz nou sistem formasion, nou pe amenn bann reform. Komie polisie, plis ki 200, 300 polisie finn fini fer zot degree course dan policing. E nou pe donn tou bann mwayin pou fer bann polisie gagn bann meyer formasion pou zot kapav servi lepep. E biento nou pe mem anvizaz pou fer nou akademi. Bann reform pe vini. Nou pe demann sa problem iniform la ki ou kapav dir. Be, problem iniform la, mo pe panse bann lotorite pou bizin pran konsiderasion bann doleans e pou bizin vinn ek bann solision ki bizin. Parski, apre tou, nou la pou rann servis lasosiete, nou la pou travay avek lame dan lame pou nou protez lasosiete, pou nou protez nou popilasion, pou nou tir bann dimoun, nou, hein, prevenir zot, nou pe fer bann sensitization campaign pou prevenir zot ki bann danze, non, kan zot pou rant dan lakriminalite, kouma zot zanfan pou soufer, kouma zot fami pou soufer, nou pe fer sensitization campaign partou. Met Goulamali? Ankor enn fwa, nou retourn lor sa problem de sosiete la. Nou trouve ki ena enn gro problem a tou nivo. Ena enn madam taler la inn dir koumsa ki enn paran, toultan li pou donn so zanfan bon edikasion, e zanfan la ki pou antor. Donk, souvan de ka, zanfan la antor. Me ena plizier ka ki ou trouv enn papa, avan li rant lakaz, li fini sou. Ou trouv papa la violan dan lakaz, ou trouv mama la, li pe bwar, li pe pa kone ki li pe fer. Ena enn kes ki nou fer resaman, mwa, mo pe defann enn garson ladan. Finalman, levidans sorti dan lakour, ou trouv papa la mem ti pe vann tifi la. Donk, ena bann paran ki pa merit sa tit paran la. Akoz ou'nn donn li nesans, ou'nn vinn so mama. Zot pa merit sa ditou. La, se enn gro problem. Ou bizin idantifie sa bann areas la. Sa se zafer iniform la, la. Mwa, mo pa trouve kouma, li enn bon zafer, tanzantan ou sanz iniform, fer li vinn enn tipe pli, me mo pa trouve ki kan ou sanz enn polisie so iniform, dimoun la pou ena plis respe pou li. Se pa sa. Nou bizin re-educate. Right from primary school, re-educate. Fer zot konpran sa bann polisie la, se pa bann bouro sa. Zot la pou oumem. Zot la pou ed nou tou. Zot la pou fer de sort ki ou rant, ou vinn lekol bien, ou al lakaz bien, hein, san okenn problem. Zot la pou protez ou. Donk, nou bizin rebuild sa respect la. E enn lot zafer, Jimmy. Nou pa pe realize ki sa bann problem, sa bann zafer ki pe arive la, problem sosiete la, the age, pena age limit aster. Ou pa'nn tande bann zanfan 10 an, 11 an, inn commit suicide? Donk, se pou sa ki mo pe dir, li tre inportan, right from day one, kan sa zanfan la pe rant lekol, li ena bann avenues, parski ou pa kone, li kapav enn zanfan 5 an, 6 an, li pe sibir bann zafer ki pa bizin. Se pa dan so lakaz mem, vwazin, kamarad pa kone. Me avek kisannla, aster si mama, papa la mem sever, tro sever, li pena akse, ar kisannla li al koze? Donk, li inportan ki dan lekol mem, ena enn personn, ena enn unit, ena enn sertenn konfians. E se pou sa ki mo dir, mwa, bizin ena boukou plis women police officers. E les zot al dan sa bann lekol la. Konpran? Parski pou ena enn sertenn confidence building ant sa bann dimoun la, e ou pou trouve pou detect boukou crime. Dakor. Nou ena Lakshmi ki avek nou, Lakshmi? Alo? Wi, bonzour. Alo, misie Jimmy, Leve Moris. Leve Moris. Bonzour, linvite. Wi. Ou kone mwa, nou ena enn gran problem, antouka, sa ka la, li dan lakour la, trwaziem fwa inn al prezante. Abe, vandredi pase, semenn pase, mo'nn gagn enn call, 11h moins 25. Mo pa kone kisannla ki'nn sonn mwa, zot dir mwa, ou bizin tir sa kes la. Mo dir li, ki kes? Mo pa pe kone lerla. Li dir mwa, si ou pa tir sa kes la, mo ena enn tifi, alo? Mo ena enn tifi andikape, biento li gagn 23 an sa lane la. Li dir mwa, si ou pa tir sa kes la, ou deza get sak poubel, ou tifi pou dan sa sak la, li pou dan ou touk poubel. Ou ena enn garson al lekol, ou mo get ou toulezour, ou fer ou tifi rant lekol, ou garson al lekol, ou mari al travay. Si ou pa tir sa kes la, pou al pli devan. Mo pe koz ar li mem, mo dir li, si to enn bon zom, to vinn devan mwa, to koz ar mwa. Li dir mwa, mwa mo kone, mo get tou problem ki ou ena. Li koup telefonn, li resone, mo pran, li rekoupe ankor. Letan mo misie vinn lakaz, mo dir sa mo misie, mo misie dir mwa telefonn stasion. Letan mo telefonn stasion Abercrombie ver 7 er edmi, 9 er mwin 20, 8 er mwin 25 par la, ou krwar stasion ki dir mwa, nou pa pou kapav fer nanye, kes lakour, taler mo pou pase. Mo ena atann, atann, zame lapolis vinn rann mwa enn vizit akoz mo tifi. E nou gagn menas. Madam, ou ti bizin al stasion, ou ti bizin al fer, non, fode nou pran nou responsabilite. Ou ti bizin al stasion, al fer enn depozision. Exactement. Mo ena enn tifi andikape dan mo lakaz. Non, mo kapav konpran, me ou mari, par exanp, li ti kapav al stasion, ou res ar zanfan la. Letan nou ale, wi, e stasion dir, lapolis dir nou, li pa pou kapav fer nanye, kes la lakour. E nou gagn menas. Nou gagn menas, sa menas la, enn garson vini, ale vini dan motosiklet dan lakour la, li fer tou kalite nimero, li dir, si zot, pou ena Bon, get sa, seki nou pou fer, nou ena ou nimero la, mo pou donn ou nimero a CI Doumane, li pou get sa zafer la personelman, me petet ou kapav dir enn mo lor la, CI, apre met lor. Li ti bizin al fer so deklarasion, ninport ousa, si pa li, so misie bizin al fer enn deklarasion. Madam, ki stasion ou ti pe koze sa? Madam? Non, malerezman, inn koupe, wi. Dan bann ka koumsa, ou bizin fer ou deklarasion stasion. Si enn plas ou pa'nn gagn satisfaksion, ou kapav al enn lot plas ou fer li, ouswa ou avoy enn let konplint, nou pou bizin pran aksion lor la toutswit. E avan nou al pli devan, mo met ti pe koz zafer Women Police, hein. Mo tenir a, anfin, petet si pa okouran, ki nou ena plis ki 1000 madam ki pe travay dan lapolis aktielman. Hein? Nou finn, e petet nou pou pran konsiderasion ou reket ki ou'nn fer, ki avoy zot plis lor terin. Me les mo rasir ou ki dan Brigad de Miner, ke dan PFPU, Police Family Protection Unit, ek CPU, dan tou sa bann plas la, nou ena pli boukou madam ki pe travay, e zot letan. Petet si ou pe dir, nou pou gete si nou kapav ogmant le nonb enn tipe, me res asir ki aster kan pe fer rekritman, pa pe fer diskriminasion, pe pran ke madam, ke misie, pe fer rekritman an gran nonb, e li nepli kouma avan, me kouma pe dir ou, le sif inn fini depas 1000. Tre bien. Bon, Jimmy, mo ti kontan, sa madam la dir koumsa, donk li ale, ofisie la dir li pa kapav fer nanye. Me kouma CI mem ti dir o debi de sa emision la, si ou al enn stasion, ou trouv pa pe gagn satisfaksion avek enn ofiser, be al get so siperyer, ou kontakte enn lot stasion, ou ekrir enn let komiser de polis, kontakte radio mem. Li tro fasil pou vinn dir, be, li pa'nn fer so travay, savedir nou bizin blam stasion la net, nou bizin blam tou bann polisie la. Non, ou trouv sa polisie, si sa polisie la pa le fer so travay kouma bizin, be, al get so siperyer, fer enn konplint. 148 la. Wi, kouma nou trouve dan sa ka de motosiklet, misie Doma inn azir finalman la. Me fer parey. Me, gete, ok, mo konpran li ena enn tifi andikape lakaz, me a enn serten moman, li bizin leve al stasion limem. Parski si tou dimoun pou telefonn stasion pou dir, "Kouma mo ena enn lanket pou done, vinn kot mwa." Pou nepli ena dimoun dan stasion, pou ena veikil available, donk li pa pou fer sans. Dan bann ka extrem, natirelman, zot pou ale. Dan bann ka ena enn irzans, zot pou ale, me personn la bizin asim so responsabilite, fer desor, al stasion, fer so deklarasion, e si sa polisie la pe dir li bann zafer, mo pa pou kapav fer nanye, ena kes lakour, be, exize pou zwenn so inspekter ou so CI, et cetera. Nou ena Antish ki avek nou zordi. Antish? Atish ou Antish? Atish ou Antish? Non, nou ena Deojit? Deojit? Alo, Bhai Jimmy? Wi, bhai. Bhai Jimmy, bonzour, Bhai Jimmy. Bonzour. Bonzour bann invite ki dan laradio. Mwa, mo pa pou kapav pran zis sa kes, sa dernie kes ki'nn arive la, double crime. Ou kone ki fer, parski nou, bann piblik, nou pa konn nanye pou seki inn arive ladan. Nou pa konn sa afon, parski nou pa kone si pa sa piti la ti sou inflians alkol ou ladrog, Fodre nou gagn rapor lapolis net ladan. Lerla nou kapav tir enn konklizion lor sa ka la. Sirtou mo pran li an zeneral. Parski, an zeneral, si nou gete, tou dimoun pe dir, "Oh, lapenn de mor, lapenn de mor," pa enn solision. Se nou bizin get enn kout lasosiete mem, ki fason enn dimoun li arive li fer enn krim. Sou provokasion, sou linflians lalkol, sou linflians ladrog, e ena enn lot insidan ou fer li a proksimite, kouma dir, ou fer li instantaneman lor sertenn koler. Se sa ki enn dimoun bizin esey trouve ki fason li bizin kontrol sa koler la. Sa don't lose your temper. Ninport ki ou fer. Me ki manier kisannla ena enn institision ki pou vini, pou vinn dir ki nou pa bizin, kisannla pou kontrol sa? Nou pa kone dan Moris, pa ena enn institision pou esey met dimoun dan lasosiete, parski get mwa lontan, pa ti ena tousala. Lontan nou ti ena baitka, nou ti ena sosiete, nou ena klib de zenn. Tou nou bann dimoun ti pe esey fer bann aktivite dan lapremidi. Me aktielman, tousala inn disparet, misie Jimmy. Tousala inn disparet. Se dimoun pa kone ki pou fer, mem ki ou trouv dimoun rant dan lalkol, rant dan ladrog. Me nou bizin esey vwar, dan Moris bizin esey vwar, amenn pli boukou bann infrastriktir sportif, amenn pli boukou bann zafer kot nou kapav get sa bann zenn la. E nou bizin ouver bann ONG, amenn pli boukou dan sosiete, sant kominoter, esey fer maximum bann aktivite kot bann zenn, kot bann dimoun pou esey reabilit zot, zot kapav kone ki pou fer. Parski gete, aktielman, ou pran dimoun, ou met dan prizon, ba, Jimmy, hein, se vreman, ou pral depans 600, 700 roupi. E bann prizonie la osi, bizin fer zot travay pou zot value, pou zot manze, ki zot pe, fami pe gagn pansion. Fer bann mem travay. Ki fer pa fer enn prizonie travay 400 roupi, 300 roupi, 400 roupi par zour? Hein? Lerla osi, gouvernman pa pou kontribie nanye. E dimoun pou dir, wi, boug la osi pou santi li kan li al fer prizon, kan li fer enn deli. Li pou dir, wi, mwa al laba, mwa pa asize, mwa pa gagn manze, bwar mwa. Pou travay 300, 400 roupi par zour. Sa bann remed ki gouvernman ti bizin aporte dan bann seksion penitansier, fer zot travay pou zot gagn zot dipin, pou zot pey, gagn zot pansion, tousala. Mersi, ba, Jimmy, mo ekout dan radio. Vwala, nou ena Atish ki avek nou. Atish? Alo, wi, bonzour. Wi, bonzour. Wi, bonzour lezinvite e bonzour Jimmy. Wi. Mo ti ena de zafer pou mo koze. Premierman, kifer nou pa introdwir bann medsin dan bann stasion? Wi. Mo ti koz sa, wi, ena de semenn de sela. Yer, letan mo pe ekout informasion, mo koumans tann sa madam ki mor la, so misie ti dir koumsa, si lapolis ti rant dan lakaz la pli boner, ti kapav sov so madam. Mo pa kone si li vre ou fo, me si vre, mem si sete le ka, si ti ena enn medsin ansam ar bann lapolis la, petet li ti kapav sov lavi. Sa se enn. Deziem pwin, kifer ou pa panse koumadir inn ariv ler pou met enn complaint box ou enn distress box dan tou bann lekol? Kot koumadir tou bann zanfan ki ena bann problem ki zot pa kapav Ti ena enn relasion avek sa garson la. Si sa tifi la ti pe rod enn outlet, mem garson la petet, pa kone. Si zot ti pe rod enn outlet, eski ena kikenn avek ki zot kapav al koze? Eski ena sa dan lekol? Eski dan lekol ena kikenn ki idantifie, trouv enn zanfan enn tipe trankil, enn tipe moody, apros li, dir li eski ena kik problem, ankouraz li pou koze? Eski ena tousala dan nou sosiete? Nou pe viv dan enn pei modern avek internet, tousala, lot, lot. Me avek enn kiltir modern, ena tou sa bann zafer la ki vini. Donk, nou bizin ena bann safeguards. Chef Inspekter, mo kone ou pou reponn, me boukou dimoun pe demann osi kouma bann lanket pe fer, parfwa pa gagn repons, inn tann fer enn lanket lor tel zafer, pa kone ki'nn arive, ki ariv dikote de lapolis, ki ariv sertin bann ka, kouma dimoun kapav kone, ena dimoun dir ou li'nn fer enn depozision, zame li kone ki li'nn arive. Li'nn fer enn depozision kont entel, li trouv boug la pe mars divan li toulezour. Ki ou ti kapav dir? Wi. Bann lanket, nou ena bann prosedir etabli. Si ou pe trouve ou lanket pe pran letan, me ou gagn drwa kominike ek lapolis, ou gagn drwa avoy enn reket lor 148, ou gagn drwa avoy enn let, ou demande kot lanket inn arive. E si ou pe trouve pe tarde pou, si ena ki sispe ki bizin interoze, me petet lapolis finn fini interoz li. Pa dan tou ka ki nou aret dimoun. Nou, nou travay, se fer lanket, amenn dimoun la divan lakour. E si dimoun, nou'nn amenn li divan lakour, misie la inn sorti lor kosion, li bizin atann ki so kes pou pase lakour. Nou ena bann prosedir bien etabli, sakenn li pran so responsabilite e sakenn ena enn fonksion pou fer dan lasosiete. Me mwa, mo ti pou azoute lor kote bann causes of crime, ki pe koz bann krim, hein. Dapre bann letid ki nou finn fer e ki nou finn gete o nivo nasional, internasional, nou trouve ki ena enn konsep ki apel le broken family syndrome. Le broken family syndrome, nou pou bizin fer boukou dimoun konpran sa konsep la. Se sa ki amenn boukou bann kriminalite. Bann zanfan inn kit zot at their own, pena parental responsibility, pena kontrol lor bann zanfan. Ou kone, pou enn zanfan al konpran fonksionnman lapolis, pou li al konpran fonksionnman lakour, be sa, li pran boukou letan. Ena bann dimoun finn ariv dan latrantenn, karantenn, zot pankor konpran sa. Aster nou, nou pe rod krwar ki enn zanfan ki pe al lekol, li konpran ki vedir krim, ki li pe konpran ki vedir labonn kondwit. Nou pou bizin koumans edik zot. Nou pou bizin koumans fer zot konpran ki vedir lamoralite enn tipe. Lamoralite, ena enn konsep apel moral decay. Mo krwar nou pe trouv li enn tipe a Moris. Nou pou bizin atak sa o nivo lekol. O nivo lekol, nou pe fer nou sensitization campaign, nou pe avoy nou brigad de miner, nou pe avoy Family Protection Unit, nou pe avoy nou Crime Prevention Unit, tou sa bann inite la disponib a lapopilasion. Zot ena pou nek fer lareket, nou pou avoy zot toutswit, nou pou fer sansibiliz ke bann etidian, mem bann profeser, bann profeser osi ena enn rol, met lekol osi ena enn rol. Enn zanfan pa pe vinn lekol, enn zanfan pe mal konport li. E ena bann provizion legal dan bann sertenn ka, bann ka sexiel, kan ou pe trouve ki zanfan la pa pe konport li bien, ou bizin raport le ka o minister, lerla ou lapolis pou vinn fer son intervansion. Nou ena le konsep de victim protection osi, victim support. Nou, tousala nou pe aplike. Me nou pe demann enn ti koudme ek lapopilasion. Donn nou enn ti koudme. Nou touzour la pou travay. Nou pa pou fer le blame game, nou. Kan ou kritik nou, nou pran not, nou pou reazir. Nou pa pou, kouma dir, ankoler, ah, ou pe kritik. Non. Dan enn sosiete sivil, dan enn pei demokratik, ou gagn drwa fer ou reket, me selman nou ti pou dir tou dimoun resezi enn tigit. Me plito o nivo lekol, dan ledikasion. Lamem nou bizin azir vit. Voilà, nou mark enn poz pib, la suite, c'est juste après ceci. Juste pour vous informer que nous avons un sondage qui nous lancé sur le site web de Top FM, www.topfmradio.com. Eski bizin met lapenn de mor pou bann krim krapile kouma inn arive a Camp de Mars, ek lor 1102 vot ki nou gagne a 9h30 ce matin, 95% dimoun pe dir nou wi, 4% non, 1% sans opinion. Donk, mo redir, 95 dimoun an faver de lapenn de mor, 4% pe dir non, ek 1% pe dir non, kapav vote lor nou sit web, ek sertennman taler, ek nou pou kontign get levolision de sa sondaz la. Poz pib, la suite juste après ceci. Leve Moris. Avec Sam Lowe. Mister Brake. Mister Brake. Si vous voyez Mister Brake quelque part sur nos routes, n'hésitez pas, composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 5 259 17 17, et partagez l'information en direct sur Top FM. Winners kas tou bann pri avek bel bel ekonomi fevriye. La bouteille d'eau Vispring d'1,5 litre est à uniquement 14 roupies 95. La boîte de margarine Mother's Choice de 500 grammes est à 49 roupies 95 seulement et uniquement 167 roupies 95 pour le sachet de lait en poudre Farmland d'1 kilo. Winners, toujours plus près de vous. Alo, ki pe dir? Pa trouv twa online zordi? Non, mo pa lakaz la. Atann, mo fer twa enn sirpriz la. Hey, mo'nn gagn enn package mobil internet la. Li tro top sa. Alo, happy? Ale, nou zwenn online aster. Avec le service Gift Data, surprends tes amis ou tes proches en leur offrant un package mobile internet en cadeau. En plus, en ce moment, bénéficie de 10% de remise pour chaque package que tu offres. Pour offrir un package mobile internet, envoie GIFT, espace, le code du package, espace, le numéro du destinataire au 86 84. Plus d'infos sur orange.mu. Offre soumise à condition. 104.4 Central, 105.7 in the north. Nou ena Mustapha ki avek nou, Mustapha. Wi. Wi, bonzour, Leve Moris. Bonzour, lekip Top FM, bonzour, Bhai Jimmy, Leve Moris, mo tarde inpe, ou kone, depi lontan mo la. Wi. Ou kone, Bhai Jimmy, seki pe arive la, mo dir, Bhai Jimmy, mo soke, mo pa pe kapav dormi, mo pa pe kapav manze nanye aster. Ou kone? Kouma pran lavi dimoun koumsa? Ou kone, ou bann polisie ki la, mo pe dir atraver, si bann piblik pa kone, mo krwar. Ou kone, dimoun ki pran lavi enn kelkenn personn. le Kreater, li pa pardonn sa dimoun la. Ou kone? Sa dimoun la, bout an bout, sosiete li vinn lour, e dan lavi de sosiete, li fini net sa, silvouple. Pa ankoler, mo koz koumsa. E mo pou dir enn zafer lor la, mo dir lapenn de mor. Pou koz sa? Mo panse lapenn de mor osi, ena pa pou servi, parski ou kone kifer, parfwa dimoun inosan kapav al dan prizon, parfwa sa ti arive. Kapav rant ladan. Konpran? Mwa, mo ti pou dir enn zafer, si kapav fer. Met bann lalwa, fer al prizon, servi bann lamann ser, e ankor, pey bann viktim ki finn perdi fami la. Gete komie sa bann viktim la pe dedomaze, pey sa bann viktim la. Mo panse ki sa bann mezir koumsa, sa va arete. Ek mo ti pou dir enn zafer, parfwa bann lapolis, parfwa dan lazourne, nou perdi ditou lor sime. E bann ki viktim, nou bann mama, ser, tifi, se bann ki viktim pli boukou. Bann ka de viol, bann ka de, anfin, ou trouve pe ras zorey pe ale, pe ras lasenn dan so likou pe ale. Tou bann ki viktim, sirtou se bann mama, ser. Mwa, mo dir enn zafer, papa Jimmy. Nou bizin pans enn zafer. Se nou bann mama, ser, se nou bann madam ki donn nesans. Se enn madam, li plis ki enn mama sa. Avan ki nou fer enn zafer koumsa, nou bizin reflesi bien ki nou fer zot. Ek mo dir enn zafer, si bann polisie vinn inpe pli vizib dan bann lari, ki lazourne, ki ninport ki ler. Mersi boukou. Dakor. Nou ena Farouk ki avek nou, Farouk? Wi. Wi, Farouk? Misie Jimmy, bonzour. Bonzour. Sa va, se Farouk de Vallée des Prêtres. Bonzour les invités sur le plateau. Bonzour. Bann fidel oditer, bonzour. Mersi pou lemision. Misie Jimmy, wi, ki dir mesanste, dominer, krim, koler et d'autres mauvaises actions, c'est les tricks du Satan. Tu dois être vigilant, sinon malheur à toi d'être piégé. Misie Jimmy, enn agreser, kan li pe komet krim, li perdi so sans d'être humain. Se le Satan modi ki kontrol li a 100 %. Avan termine, bann kriminel koumsa bizin pran di zot sa. Pa de pitie pou selwi ki pena pitie pou lezot. Mersi, Misie Jimmy. Bonn kontiniasion. Vijay est avec nous, Vijay. Vijay? Wi, bonzour Jimmy. Bonzour. E bonzour Met Goulamali e Sef Inspekter Juman. Bonzour. E Vijay Ramgoolam. Seki mwa, mo pou dir, ena trwa pwin ki mo pou vini. Ou kone, le problem a Moris, kan, ou kone, mwa, enn gran defanser de drwa de lom, mwa mem, mo krwar zot kone, mwa, abitie intervenir. Me le problem a Moris, seki mo'nn remarke, seki nou met drwa de lom lor bann koupab. Nou, koumadir, sa bann koupab la ki ena drwa de lom, parfwa bann dimoun ki vremem genuine, nou pa get drwa de lom. E ou la, ou kone kantite drwa de lom bafe dan sa pei la. Parski bann zafer kriminalite, hein. Dan lafors polisier mem, Sef Inspekter Juman, mo krwar li kone kantite drwa de lom bafwe, hein. Laba ki bizin met lanfaz lor drwa de lom, hein. Mo pa pe dir ou ki, koumadir, enn kriminel, ou donn li so drwa, wi, me fode pa, koumadir, bizin enn balans, koumadir, right? Akoz vremem, kan ou koupab, ou koupab. Deziem, se lafors polisier elmem. Ou kone, nou bizin reget le mod de rekritman lafors polisier. Al gete parfwa, ena dimoun dir mwa si PSC la, Discipline Force Service Commission ti pou sezi aswar, ti kapav pran lougarou osi. Right? Alor, bizin get bien bann dimoun ki rant dan lafors polisier, e bizin get sistem promosion dan lafors polisier. Ou kone kantite fristrasion dan lafors polisier, hein, ou kone? Zot, sa, fristre, pa gagn promosion, zot pena ekipman, zot pena bann, zot pou zot travay, e zot pe koz bann sef gang dan bann plas parfwa. Me ou kone ki tre souvan sa bann sef gang la, se bann sef azan politik sa. Kouma ou bizin la, ou gagn transfer ou ale. Ou kone konbien polisie gagn bann transfer pinitif, hein? Sa lord ki bizin mete dan lafors polisier. E trwazieman, Jimmy, si ou al get Singapour, ena penn de mor laba. Singapour, mo krwar ena apepre, si ou kont bann expatriye, ena apepre 4.5 a 5 milion dimoun ki reste lor enn later ki enn tier Lil Moris. Al gete si pena krim laba, al gete konbien krim ena laba. Mwa, mo dir remet lalwa pandi, fer enn sel vot sel pou bann sertenn kategori, mo pa dir tou krim, hein, bann, enn sertenn kategori krim, met lalwa pandi e fer enn vot lib o parlman. Si PMSD pa anvi vote, li pa vote, e si li pa dakor, li ale. Ena lezot dimoun dan sa pei la pou diriz sa pei la. Nou pa bizin absoliman, kouma bien bizin PMSD, ou pa ale, pran ou kan ou ale, me nou pa kapav kontigne, nou bizin met lord dan sa pei la. E mwa, mo panse ki bizin remet lalwa pandi, me selman a kondision, kouma Met Goulamali inn dir, revwar le sistem lapolis, donn zot bann ekipman ki bizin, reget le sistem. Azordi, ou ena bann gran, gran devlopman siantifik, bann progre, ou ena tes ADN, ou ena tou sa bann zafer la, met tou, akoz vremem kan ou fer enn lanket, ou servi sa bann soz siantifik la, vremem, ou al etablir le vre koupab, lerla, ou pandi li, mo gete, sipa kan enn dimoun kone, kan enn dimoun li kapav pandi, mo gete, sipa li pa pou pans, sipa 1 milion fwa avan li fer sa. Mersi, mo ti anvi gagn zot komanter. Dakor. Nou ena Youssouf ki avek nou, Youssouf. Alo, bonzour, mezami. Wi, bonzour. Leve Moris. Wi, Leve Moris. Ena enn kestion ki se poz. Ena boukou dimoun pe dir, bizin le drwa de lom. Pena dout, le drwa de lom bizin respekte sa. Eski le drwa de viv pena? Lavi, se enn lavi sakre ki finn gagne par lafors divinn. Koman se fe-t-il dan lane 2015, nou pe viv dan enn mond de la jungle? Nou pe trouv bann krim pe fer, ou va dir bann dimoun sorti dan la jungle. Pou mwa, seki bizin servi lalwa de la jungle kont sa bann kalite dimoun la. Parski tro boukou bann paran, zot viktim, zot fami finn mor. E a sak fwa ki ou al trouv enn sitiasion troublan ki pe pas anba sa lesiel Lil Moris la, enn sel kiksoz apre enn krim, bann dimoun dir, bizin met lalwa pandi. Donk, si le gouvernman pe bwate lor penn de mor, mo demann le gouvernman al ver enn referandom. Les lapopilasion desid le destin de nou lapatri lor lakriminalite. Mersi bien, misie Jimmy. Vwala, nou ena Karan ki avek nou. Karan? Karan? Wi, wi, bonzour, bonzour. Leve Moris. Leve Moris. Wi, mwa, mo ti pou koz enn koze lor lapolis Plaine des Papayes. Wi. Wi, e mwa, savedir mwa dernie, enn kamarad ti gagn enn ti problem avek enn bann mafia dan Plaine des Papayes. Savedir a Morcellement Saint-André. Bann la inn pran so motosiklet, inn ale. E kan li inn al fer enn deklarasion kont lapolis, bann lapolis mem, depi stasion Plaine des Papayes, telefonn li, dir li, "Vini, nou tann enn laranzman e nou dres zafer la." Kouma enn dimoun kapav bat ou, pran motosiklet, ale, apre lapolis telefonn ou, dir ou, "Vini, nou tann laranzman." Ok? Kan nou al stasion Trou Bis, bann stasion Plaine des Papayes telefonn stasion Trou Bis, li dir, dir garson la vinn laba, nou tann laranzman, nou refer zafer la. Lerla mo'nn dir kamarad la, non, nou al get Top FM, nou ti vinn Top FM, nou vinn zwenn Miss Ria, Ria inn dir mwa, al get polis pres kazern. Lerla mo'nn zwenn polis pres, madam Ramkissoon laba, li inn dir mwa, mo'nn explik li sa problem la. Lerla li'nn fer mwa al zwenn asistan komiser polis stasion Piton, misie Doma. Avan nou zwenn misie Doma, enn serzan ki asiz avan zwenn asistan komiser, li serzan Padarat, li bypass mwa, li dir mwa koumsa, non, komiser polis inn dir mwa handle over sa kes la. Ler gete, manti, misie Doma pa'nn mem dir li nanye, li, li'nn fini gagn call depi stasion Plaine des Papayes ki nou pe vinn zwenn misie Doma, bypass nou. Me zis antretan, misie Doma ouver laport, dir, li vini, li zwenn mwa, li dir mwa, "Ok, vinn dan mo biro." Mo explik li sa problem la. Lerla mo'nn dir li ki sa bann garson la inn bat mo kamarad, inn met cutter kot li, inn dir li donn so motosiklet, sinon nou pou koup li, nou pou bat li. E lapolis telefonn li, dir li koumsa, "Vini, nou tann laranzman." Me lerla, misie Doma inn telefonn stasion Trou Bis, inn koz avek enn CID, lerla CID la inn pran nou lanket, lerla, toutswit, misie Doma inn dir bann la, "Mo le zot aret sa trwa dimoun la zordi mem." Me si misie Doma pa ti telefone, pa ti dir aret sa trwa mafia la, pa ti pou arete sa. Si ti fie lor stasion Plaine des Papayes, travay la pa ti pou fer, e si mwa mo pa ti konn Top FM, nou pa ti vinn get Ria a Top FM, travay la pa ti pou fer. Ni misie Doma si pa ti pou zwenn nou. Pou zwenn enn asistan komiser polis, li pa fasil. Vwala. E la, mo remersie Police Press Office, Sergeant Ramkissoon ki finn intervenir ladan. Me mo kapav dir ke l'ACP Doma, enn de meyer divisional commander ki ena dan le nor di pei. Se kelkenn ki pa gete si enn lapolis inn fote ou pa, se ramase, met dan kaso, kouma li dir, bez andan, bez andan, pena sab dan so lame lor la. E mo konn li personelman, mo kapav dir ki se enn dimoun ki aksesib a tout er e pran so travay tre o serye. CI Doumani. Wi, bon, sa, ou trouve la, inn pran aksion. Sa ki mo satisfe, ki inn pran aksion. Samem ki nou pe rasir lapopilasion. Non, me bizin tir sa bann brebi galez ki pou ti pa laranzman, se pa ki zistwar la. Vwala. Nou fer, dimoun pe rod rant dan lapolis. Parfwa la pe refiz enn garson akoz pa li dezanp, li aze, ki limit daz, pa gete. Non, me tir sa bann la, sa bann piti ki merite la. Ou trouve, si enn dimoun li pa'nn gagn satisfaksion, nou ena bann instans ki kapav check and balance, ou trouve la. Nou, si ou pa finn gagn, ou mem kapav avoy nou enn let. Avoy nou enn let, nou pou azir, hein, dan sa ka spesifik la, ou finn trouve, finn fer lazistis finn prevalwar, e lapolis finn azir. Pe nou pa kapav reponn pou tou dimoun. Si enn dimoun pe mal azir, be nou ena bann instans ki pou kapav pran bann aksion apropriye. Vwala. Jimmy, kouma mo'nn dir ou taler la, pou mwa, apar enn ti group de bann polisie, la grann mazorite, zot fer zot travay kouma zot bizin, korekteman. Me selman, Vijay Ramgoolam taler la finn koz lor rekritman. Pou mwa la, pou mwa, problem la, li pa lor rekritman. Li education ki gagne apre rekritman. Donk, mo panse dan sa School of Policing la, li bizin boukou pli elarzi. Ena boukou bann zenn polisie, zot pa mem konpran ki zot andrwa fer e pa andrwa fer. Bann zenn, zot bizin rant dan stasion e gagn, kouma dir, frotman avek bann serzan, bann inspekter, lerla ki zot koumans aprann sa pratik la. E ki andrwa fer, pa andrwa fer. Mwa, mo dir, nou bizin fer de sort ki nou ena enn proper school of policing a Lil Moris, ki montre zot non selman ki zot andrwa fer kouma enn polisie, lalwa, human rights, tou sa bann zafer la. Me lot kote, kouma sef inspekter pe dir, finn ena aksion inn pran, inn aret sa bann dimoun la. Ena enn zafer ki boukou dimoun pa konpran. Ena fwa ou trouv enn polisie pou telefonn enn lot dimoun, X inn vini, inn fer deklarasion, ou pe al fer enn deklarasion kont Y, polisie la telefonn Y pou dir li, bon, gete si kapav trouv enn solision. Eski polisie la andrwa fer sa? Mwa, mo pou dir ou, ena bann ka kot li andrwa fer sa. Fer kouma dir, ou vinn dan stasion, ou dir, ou kone sa boug la, li dwa mwa 1000 roupi, sipa ki zafer. Polisie la telefonn li, dir koumsa, bon, gete, pou ena enn deklarasion la, pou bizin fer lanket, tousala, lot, lot, eski kapav trouv enn solision? Pena nanye de mal ladan, hein? Parski nou pe anpes tou enn birokrasi, pou al lakour, perdi letan lakour, perdi la. Me dan ka kouma nou pe, sa fer istwar motosiklet la, li pa ti andrwa fer sa. Ena ka kot enn polisie kapav fer li. Ok, sirtou bann ka kot li, kouma dir, semi-sivil. Wi, wi. Ant vwazin, ant lot, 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 kapav, sa kapav fer, zot exercise zot discretion. Me ena zafer ki zot pa andrwa fer. Me mo poz mwa lakestion, eski sa polisie la ti kone? Li kone li andrwa fer sa, li pa andrwa fer sa, bann paramet. Donk, mo panse bizin enn Me li bon osi, mo krwar, seki tre inportan dan sa, dan bann zafer ki, dan sa ka ki'nn montre la, inn montre nou ki nou ena bann dimoun tre responsab, hein. Mo pans a bann divisional commanders, kouma la nou fek koz la CP Doma, nou ena misie Ramsaran, misie Deonaren, nou ena tou sa bann dimoun ki okip bann divizion la, ki fer bann travay exelan e ki parfwa bizin salye, ki inpe dan lonb, hein, parski ou pa trouv zot, fode kan zafer enn problem, e la ki crop up al ver zot. Nou pou mark le top orer, pi nou pou al ver le flash, me lemision pou kontigne, laktialite obliz. Apre le flash, nou pe retourne, nou pe kontigne pran bann apel lor 213 77 77. Leve Moris. Avek Sam Loup. Mister Brake. Mister Brake. Si vous voyez Mister Brake quelque part sur nos routes, n'hésitez pas, composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 5 259 17 17, et partagez l'information en direct sur Top FM. BB Zone, ce lundi dans le Mid Morning Show entre 10 heures et 11 heures. Le thème cette semaine, les différents problèmes d'apprentissage chez l'enfant. Pamela Patten reçoit Virginie Bissessar, psychologue clinicienne. Vos questions 213 77 77. BB Zone, chaque lundi dans le Mid Morning Show de 10 heures à 11 heures sur Top FM. 104.4 Central, 105.7 in the north, and 106 in the south. Top FM. Il est 10 heures. Airbox. Profitez de l'Internet illimité chez vous. Le téléphone fixe vous est offert. Jusqu'à 180 minutes d'appel gratuit. Offre spéciale Airbox. Abonnez-vous et économisez jusqu'à 2400 roupies sur un an d'abonnement. Offre valable jusqu'au 31 mars et soumise à conditions. Pour plus d'infos, visitez le showroom Emtel le plus proche ou appelez le 8970. Airbox by Emtel. Le flash présenté par Déborah. Broadcasting 24 hours a day. Top FM Network News. Bonjour Déborah. Bonjour Sonia, bonjour à tous. Pas hier, inauguration du Renault Store et dévoilement de la Renault Kwid. Renault a inauguré son nouveau showroom à la pointe de la technologie et du design en la présence du ministre des Infrastructures, Nando Bodha, et la dernière SUV Renault Kwid a aussi été dévoilée. Le showroom comprend un bar informatisé, des zones d'exposition conceptuelles et un design futuriste. Mathieu Lozon, le GM Vente et Marketing Renault Afrique francophone et Océan Indien, nous en dit plus. C'est un nouveau concept de showroom automobile qui a été construit autour des attentes du client et du parcours du client que nous souhaitons qu'il ait quand il vient chez Renault. On entre et on voit immédiatement la Renault Road, hein, qui est tracée et matérialisée par deux lignes jaunes et qui permet au client en deux étapes, à travers le bar de marque, puis le mur de marque et le salon d'attente, de rentrer dans l'univers de la marque, où il va pouvoir découvrir, donc soit sur tablette, soit sur écran, à la fois l'univers de la marque, ses valeurs, et puis commencer à, voilà, pouvoir voir les principaux produits que nous proposons. Et dans un deuxième temps, il est pris en main par le conseiller commercial qui va pouvoir commencer à répondre à l'ensemble des questions qu'il peut avoir sur un modèle plus particulier. Et nous avons par ailleurs souhaité que l'accueil après-vente puisse se faire dans le showroom. Importation de voitures, on a l'intention d'implanter le système de numéro d'identification du véhicule à Maurice. C'est ce qu'a déclaré le ministre des Infrastructures publiques, Nando Bodha, hier soir lors du lancement du nouveau showroom de Renault. Il explique que c'est la carte d'identité du véhicule. Il est aussi connu comme le code VIN, qui est un code alphanumérique unique et qui est donné à chaque véhicule automobile. Crime odieux à Camp de Masque Pavé. Une adolescente ainsi que sa grand-mère tuées alors que le frère de la jeune fille entre la vie et la mort à l'hôpital de Flacq. On vous le disait hier sur Top FM, double drame à Camp de Masque Pavé. Reshma Gobin, 54 ans, ainsi que sa petite fille Yeshna ont été mortellement agressées alors que le benjamin de la famille a été grièvement blessé à coups de cutter et est actuellement aux soins intensifs à l'hôpital de Flacq. Élection Mauritius Turf Club, Mukesh Balgobin et Paul France Tenon nommés administrateurs. L'Assemblée générale du Mauritius Turf Club a eu lieu hier après-midi et en fin de soirée, les résultats ont été proclamés. Les membres ont été appelés à élire deux nouveaux administrateurs. C'est Mukesh Balgobin qui a été élu en tête de liste avec 317 voix, suivi de Paul France Tenon avec 246 voix. L'actualité à l'étranger. Le calme régnait dans les régions de Syrie tenues par les rebelles et le régime après l'entrée en vigueur dans la nuit de vendredi à samedi d'un cessez-le-feu initié par Washington et Moscou et soutenu par l'ONU. Voilà, c'est la fin de ce flash. Merci beaucoup de l'avoir suivi. La suite, c'est en compagnie de Sonia. Top FM, top on news. First on breaking news. Top FM, Top FM, Mauritius. La santé passe avant tout. Comme chaque début d'année, place aux bonnes résolutions. Ma résolution santé à moi, c'est de manger sainement chaque matin mes céréales préférées Weetabix, plus faire du sport. Ma résolution santé à moi, c'est aussi Weetabix, plus bien dormir. Ou encore, boire beaucoup d'eau. Faites comme moi. Adoptez une bonne hygiène de vie et choisissez Weetabix comme résolution santé. Chéri, nou bizin al kot Konay Plaza a Curepipe. Ena boukou promosion. Konay Plaza, le spécialiste en carreaux céramiques d'Espagne. Wi, to aste enn bath cabinet, to gagn enn mixer an kado, parke lamine, lapoz gratwi, karo seramik apartir 2 roupi e promosion osi lor granit quartz. Extra sa promosion la. Pa fini, to gagn 30 % discount lor so nouvel arivaz karo e aparey saniter. Konay Plaza, le spécialiste en carreaux céramiques d'Espagne. Route Royale, Curepipe, vis-à-vis la banque HSBC. Téléphone 674 13 28. Top FM, 24 hours a day. Leve Moris. Avec Sam Lowe. Voilà, nou kontigne avek nou lemision, apre la suite de ce crime de Camp de Masque, ki ena bann problem de regleman de kont, de tou sa bann problem ki pe leve dan lasosiete, bann dimoun oule fer zot prop zistis, le CI Bojes Drummond ek lom de lwa Saman Goulamali avek nou kom ko-animater de lemision. Nou pe extend lemision. Nou ena Mila ki avek nou. Mila? Mila? Wi. Wi, bonzour. Wi, bonzour. Bonzour, Jimmy. Bonzour. Bonzour sa de oditer la. Wi. Ou kone, mo ti pou dir ou, sa, enn mama, enn papa, zame li pou montre so zanfan enn vilin manier, li pou montre li toultan enn bon manier. Wi. Se ladan sa zanfan la ki inn aprann enn move. Sa zanfan la ki inn trouve, li vinn dan lakaz sa dimoun la, touy sa lafami la. Me kisannla ki an tor ladan la? Se sa gran dimoun la, non? Sa zanfan la ki move. Mwa, mo dir gouvernman ti bizin donn pandi sa kalite dimoun la. Kone konbien viol ena dan nou pei? Konbien move ena dan nou pei? Dan nou pei, ena boukou, boukou kiksoz ki pa bon ki pe pase. E nou mem, nou vie dimoun, nou per pou nou travers dan nou sime. Vwala, nou ena Osman ki avek nou. Osman? Osman? Alo, bonzour, Jimmy. Wi, bonzour. Bonzour, mo bann frer, mo bann frer, ser de Lil Moris. Assalamu alaikum, salam alaikum, Ali. Bonzour, wi, sak telespektater. Bonzour. Jimmy, program tre interesan. Jimmy, mwa, mo pou dir, zordi, ou trouv bann krim ki pe arive internasional, mem dan Moris, pou antie lemond, se mantalite imin finn sanze. Kone, Lekreater finn donn nou enn memwar, enn brain, enn servo, pou nou reflesi lebien e lemal. Me malerezman, de dernie zour, Satan finn anvayir lespri boukou bann dimoun, zot pe komet bann krim atros. E mwa, sa ki fer sagrin ladan, sa de zanfan la inosan, zot sort lekol, zot dan lekol, zot ti pe aprann ledikasion. Kouma zot rant dan lakaz, pa mem fraksion segonn, enn voler dan lakaz, de kokin, e touy zot, touy so granparan. Me Jimmy, kot nou pe ale? Kot nou pe ale dan lasosiete la? An 2016, swadizan ki nou dir lemond finn evolie, lemond pe fer progre, lemond ena teknolozi vreman extraordiner, me malerezman, avek teknolozi, avek internet, Facebook, get bann zafer, bann zimaz ki bann dimoun gagne lor bann televizion, lor bann fim, zordi sa pe rant dan lespri bann dimoun, zot osi zot refer parey. E sirtou drwa de lom, swadizan drwa de lom, dir li pou defann drwa imin. Mo pa trouv sa, Jimmy. Ou pa kapav defann enn selwi ki tir lavi enn zanfan, ou kone ki zanfan inn soufer, trans so lagorz, touy so granmer, zordi drwa de lom vinn defann sa bann dimoun la. Internasional, ki kan se bann gran, gran sef deta, hein? Drwa de lom kot inn rant ladan, inn les zot pandi, inn les zot fer ninport ki zafer. Me mwa, mo dir enn zafer, enn fwa pou tous, nou bizin arete avek sa sistem lager, violans la. Parski zordi, Lekreater finn donn nou enn lavi, li vreman presie. Lekreater kan finn kre dimoun, li finn kre dimoun dan enn zoli form, li finn kre dimoun dan tou kiksoz ki korek avek zot. Zordi, dan enn fraksion segonn, ou pe vini pou pran kouto. Leve Moris. Avek Sam Loup. Vif émoi, colère, consternation après le double meurtre hier à ce qui est arrivé dans ce petit village de Montagne Goyave à Camp de Masque. Et bien sûr, ce matin, nou pe get enn kout set sitiasion e avek egalman enn bann lezot bann problem ki pe leve, se ki dimoun pran lalwa dan zot lame. Aujourd'hui, dabor, nou ena avek nou le chef inspecteur Bojesh Doomun du Central CID ek l'homme de loi Samad Goulamali comme animateur, comme co-animateur de l'émission. Ou kapav poz ou bann kestion taler. 213 77 77, 213 77 77, chers invités, bonjour. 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 Donc, nou, bienvenue dans l'émission Leve Moris. Et ce matin, bien sûr, nou pou ekout zot, krim, e yer le double meurtre, li atros a Camp de Masque, ki nou kapav dir lor la, chef inspecteur, ziskisi, keski lapolis kapav dir lor la? Bon, nou tou, nou konsterne par sa ki'nn arive, me touzour lapolis, li pou bizin la pou pran bann aksion ki bizin pran pou prezerv lape sosial. E nou premie travay, ninport kot nou ale, se kouma nou bizin prezerv lavi. Nou bizin prezerv lavi, nou bizin donn proteksion lapopilasion, e pou sa, nou bizin fer nou devwar, kouma finn dir dan nou konstitision, lapolis, li la pou prezerv lape sosial, hein, lape, lazistis, nou fer nou travay, nou vinn an ed dan lapopilasion, e nou pran bann dimoun ki finn fote, nou bizin amenn zot divan lazistis, nou bizin amenn zot divan lakour. E dan sa ka, Camp de Masque, konbien tan lanket pou pran dapre ou, hein? Dapre mo lexperyans di terin, ki mo mem, mo ti a CID Terre Rouge, apre 10 an, Azordi ou a la Central CID. Boukou bann ka omisid, mo mem, mo finn fer dan mo karyer, li depann bann ka koumsa, si pena bann intrig, bann konplikasion, Mo panse petet dan enn kelke mwa nou kapav fini ek lanket. Me si ena boukou lanket ki bizin aprofondi, petet li kapav pran 1 an osi, 2 an osi, tou depann. Me nou, lapolis touzour li pou la pou travay avek promptitude. Li la pou, kouma dir, nou, kouma nou komiser finn dir, nou bizin, kouma dir, improve quality of life, nou pou bizin donn enn service delivery, nou pou bizin fer bann speedy investigation, e nou pe ogmant nou bann stil de lanket, nou pe fer scientific based investigation, pou, kouma dir, nou donn lasatisfaksion lapopilasion, pou lapopilasion kapav travay, e nou pei progrese dan labonn direksion. Met Samad Goulamali, enn lektir lor seki finn arive a Montagne Goyave yer a Camp de Masque. Bon, toudabor, Jimmy, mo, parey kouma tou le Morisien, mo sinpatiz avek sa fami la. Pena okenn mo pou kapav dekrir ki zot pe sibir an sa moman tre difisil pou zot la. Mo swete ki sa garson la, li recover fully. E seki nou trouve yer, Jimmy, si ou retourn an aryer, dizon 30 an a Lil Moris, ariv enn dram koumsa, pandan enn bann ane dimoun ti pou koz li. La, seki pou trouve apre enn semenn, tou dimoun pou bliye sa ka la, parski pou bizin enn lot. A Lil Moris, malerezman, toulezour nou pe aprann lot pe touy so kamarad, lot pe viol, et cetera, et cetera. Donk, ena enn gro problem mem dan lasosiete. Bon, kouma sef inspekter inn dir, lapolis la pou fer so travay, me ki kantite lapolis li kapav fer, hein, kan ena enn problem dan sosiete mem? Donk, li inportan ki tou dimoun met latet ansam. Li enn zafer, fode pa nou fer li vinn enn zafer partizan, nou blam lot, lot, lot. Nou bizin met latet ansam pou trouv bann mwayin pou koumans redres sa sitiasion la. Sinon, li pou get worse and worse, sirtou avek ladrog, availability avek ladrog, et cetera, et cetera, li pou get worse and worse. Donk, li enn konba ki tou Morisien bizin amenn ansam. Me, sef inspekter, eski ou santi ena enn banalizasion di krim, kan ou pe gete dan ou karyer, kouma ou dir, ou mem ou fer plizier ka omisid e tousala, eski ena enn banalizasion de sa problem la? Savedir dimoun pe touye pou nanye. Mo pe dir ou lapolis an tor, hein. Mo pe dir ou dimoun mem dan so, kouma met inn dir, mantalite, sa, dan lasosiete mem, ena enn zafer ki pa pe marse. Wi. Garson 17 an, ki li pe al rode, ki li kone dan so lavi, savedir? Petet zot pe inflianse boukou par lemedia. Lemedia, fasilite ki zot ena atraver internet, zot pe get bann fim violan, hein, mem bann cartoons ki gagne aster li violan. Alor, petet bann zenn la pa pe konn larealite. Mwa, mo dir, si nou ena enn travay de baz pou fer, nou bizin koumans li o nivo primer, segonder, nou koumans explik zot kisa ki zot pe trouve dan internet, miltimedia, televizion, sinema. Se pa sa larealite a Moris. Moris, sa ki zot pe trouve, li pa parey sa ki pe pase dan Lamerik ouswa dan Lenn, bann fim ki zot pe gete. Moris, nou enn sanktier de drwa de lom. Si ou get bann ka omisid mem, dapre statistik ki mo finn gete la, nou ti ena pli boukou ka kelke zane de sela. Me la, nou finn trouv enn diminision bann ka omisid, me malerezman, zordi, nou finn gagn sa ka la. Me ena enn net diminision. Petet, mo kapav dir mem ziska 15, 20. Nou ti ena 40, 45, me la, lane dernie, nou ti ena ke 20, 25 ka. Sa inn diminie, me pa pou otan ki nou ena, linn diminie, me kouma dir, laviolans ki ena dan soz la, li paret inn ogmante. Mo panse sa ki sef inspekter finn dir, sa ki finn dir, accessibility a internet, et cetera, ena enn pwin lor la. Ou kone, ena bann survey ki'nn fer andeor, hein, dan bann lezot pei, kot zordi ena bann zenn, telman zot gagn akse a bann sit pornografik, sa ki zot trouve lor sa bann sit la, sa bann violans ki ena la, Jimmy, zot panse se sa mem, se sa, kouma, se sa, apre maryaz, se koumsa ki fer lamour, avek sa violans ki ena dan bann fim la, lot, parski telman zot influence par sa. Mem avek bann game, bann game ki gagn lor PlayStation, Xbox, tousala, lot, tou sa bann violans ki ena la. Donk, accessibility avek sa bann zafer la, e biensir, li inflians sertin bann zenn. Zot panse sa, li ok sa. Sa violans ki nou trouve yer la, pou enn dimoun kapav fer sa, avek sanfrwa, san okenn ezitasion, ou bizin poz ou lakestion, ki ena dan so latet? Kifer li nepli ena sa per la, nepli ena sa frayer la, nepli ena sa respe la pou bann lezot, pou sosiete, et cetera? Dan lepase, sef inspekter pou dir ou, dan lepase, kan dimoun pe al kokin kot enn personn, li trouv propriyeter, li sove, li ale. Aster la, ki li fer, li touy dimoun. Be kot sa DNA la inn sorti, inn rant dan zot latet aster? Ki pe arive? Nou bizin poz nou sa kestion la. Kot pe sorti sa? Si toultan Lil Moris ti koumsa, nou kapav dir, oh, be, se enn continuity. Me Lil Moris pa ti koumsa. Ena osi lakestion ki preokipan osi, se ou trouv bann dimoun zordi, regleman de kont, sakenn ale, li gagn ti problem, enn dimoun, li ale, li asasin lekip, sipa konbien dimoun, li vini, sef inspekter, apre ou trouv lot al pran sipa koktel Molotov, lot pe tir kout bal chevrotine, ki ou kapav dir lor la? Be, mwa, sa ki mo kapav dir, se ki personn pa odsi de lalwa. Zot pa bizin pran lalwa dan zot lame. Lapolis, li la. Nou ena lapolis de proksimite, nou ena aksesibilite, nou ena 148, nou ena 999, nou ena 208 0034, 0034, ayor, information room, ou ena enn problem, ou bizin inform nou. Si nou pa pe pran aksion, nou ena bann lezot instans kot ou kapav denonse ki lapolis inn pa finn pran aksion a tan. Nou bizin krwar dan lazistis, nou bizin krwar dan lape sosial, lerla nou pei pou al devan. Moris nou enn referans dan larezion, mem o nivo internasional, nou bizin konn gard sa. Pa kelke personn ki pe gagn problem, li fer gang, li fer sa, bizin konn. Me ou trouve parfwa souvan bann dimoun, zot inpe serif dan landrwa, zot inpe pli, mo pa le dir sa mo la, plis ki lapolis, me ou kone, me Non, me personn pa odsi de lalwa. Lapolis la, la Moris nou kapav sirkile libreman. Lapolis li la pou azir. Si sa dimoun la, li pe pran bann risk demezire, se li, li pou bizin al peye, li pou bizin al reponn divan lazistis, so fami pou soufer, lasosiete pou soufer. Finalman, li pou nepli vinn enn dimoun prodiktif, lerla lasosiete ki bizin depans kas lor li, be nou pa pou avans devan koumsa. Hein, personn pa gagn drwa fer sa bann zafer la. E lapolis li la pou azir. E kouma mo'nn donn ou tou bann pwin de kontak, si ou ena kit problem, ou bizin vinn delavan, ou vinn denonse, ou vinn rod led lapolis, lapolis pou pran aksion. E lapolis touzour, nou pa pou ale premie koudme, nou pou arete, nou pou fer bann zafer ki pa bizin. Touzour nou pou prosed avek ladexterite, nou pou dir nou enn ti warning, nou pou koz avek ou, nou pou donn ou lasans pou korize, nou pou amenn ou divan lakour, si ou pe menas kikenn, nou pou donn ou lokazion pou met bann kondision pou gard ou an liberte. Me finalman, si ou pou kontigne, nou pou bizin pran bann aksion, e lerla li pou vinn bien grav. Lerla ou pou trouve ki ou pou al gagn record, lerla ou pa pou gagn sertifika moralite, lerla ou pa pou kapav gagn travay, lerla si ou anvi al a lexteryer, ou trouve pei la pa pe aksepte ou parski ou ena enn previous conviction. E bien konpran bien, ena tou sa bann safeguard la pou nou protez lasosiete, pou nou tou nou travay dan labonn direksion e nou pei avans delavan. Pa kelke exsepsion ki, kouma dir, pou afekte lareg zeneral. Lareg zeneral, se dan Moris ki ena lape sosial, dimoun pe sirkile, dimoun pe travay, gouvernman pe fonksione, lapolis pe fer so travay pou protez lapopilasion. Met Ghulam Ali. Sa zistwar regleman de kont la, li enn zafer tro reel Moris aster, hein. E kouma de personn gagn problem, ou trouv lot la, li ale, li dir, "Bon, mo al get tel lekip." Apre lot la al get tel lekip, ou li pran kamion dimoun, li vini. Ena dimoun pa kone kifer zot rant dan kamion, tou la. Donk, enn vre kamarad pou mwa, kan dimoun vinn get li, dir li, "Ey, to kone, mo gagn problem avek X, mont enn lekip nou ale." Enn vre kamarad, sa ki li bizin fer la, enn, li bizin anpes sa kamarad la retourn laba. E deziem, si to ena enn problem grav, telefonn lapolis. Ou pa ale blind li, ou pran lezot, ou pran ou frer, ou pran lot. Ou kone konbien ka nou pe defann lakour koumsa, kot bann dimoun i rant dan bann sega. Zot pa mem kone kifer zot pe ale, finalman, gagn kes murder, wounds and blows, gagn tou kalite kes. Si ou enn vre friend, ou telefonn lapolis. Ou blok sa kouyon la lamem, ou dir li, "Pa ale." Parski li kapav perdi lavi, li kapav al pran enn lot dimoun so lavi. Donk, me selman, sa zafer gang culture la, li tro reel Moris. Tou sak dimoun ena so lekip aster, ena tel lekip dan tel landrwa, tel lekip dan tel landrwa, tel lekip dan tel landrwa. Kouma ou pe dir, ena enn bay, enn sef, hein, li pou deside kisannla pou al atak, ki lekip pou monte, lot, lot. Nou bizin get to the bottom of it. Pa kapav ena gang dan Moris, enn ti pei kouma Moris ena gang. Pa kapav. Donk nou pou pran, nou get enn kout, antretan ki nou bann oditer dir, epi nou revinn lor boukou bann zafer, itilizasion bann zafer kouma koktel Molotov, et cetera. Nou ena Prem ki avek nou pou enn kestion. Prem? Wi, bonzour, misie Jean-Louis. Bonzour. Bonzour, Met Ghulam Ali. Bonzour. Bonzour, inspekter, e bonzour tou personel, inspekter. Bonzour. Wi, sef inspekter Boodjun, wi. Boodjun Juman, wi. Wi, bonzour tou personel de la, misie Jean-Louis, permet mwa pas enn ti mesaz sinpati avek lafami ki ena bann gran problem ki dan landrwa. Ba, di mi, avek, nou pe dir lalwa bien, bien sever ou pandi. Mwa, mo pa trouv sa sifi. Mo trouv ena boukou bann zafer ki nou bizin drese dan nou pei, ba, di mi. Par exanp, ledikasion, somaz, povrete, zalouzi, infidelite, gambling, lalkol, andetman, antant familial, paran iresponsab, relasion zanfan. invant koz manti, valer moral, spiritiel bay dimoun. Apre sa, mo trouv enn zafer ki bay dimoun, sosio-kiltirel, pa ki zwe rol kouma bizin. Pourtan, zot gagn larzan avek gouvernman bay dimoun. Zot bizin zwe enn rol, montre bann zanfan. Lontan, ti ena bann baitka, ti ena bann zafer, ti montre bann valer moral, spiritiel. Zordi, pa existe bay dimoun. Mo panse ki sa la nou bizin drese dan nou pei. Sansan, li difisil. Pa kouma enn pei avek Denmark bay dimoun. Laba, lapolis pena travay. Parski pena viol, pena krim, pena lot. Parski so gouvernman pe fer so travay kouma bizin bay dimoun. Mersi boukou. Nou ena Nazir osi ki avek nou. Nazir? Wi, bonzour Jimmy, e bonzour le de invite. Wi. Premie dabor, mo sinpatiz ek sa fami la. Mo kone nou dwa, kouma mo pe sinpatize, kan nou tou pe sinpatize, fami la pa pou retourn, sa de mor la pa pou retourn zot fami. Me mwa, Jimmy, mo ti laba ziska for tar yer. E yer, mo'nn poz enn kestion, ti ena bann boukou o grade de lafors polisier laba. Mo'nn poz zot enn sel kestion. Mo'nn gagn boukou rekeyman yer. Ti ena vol dan sa lakaz la, 3 mwa de sela. E bann la ti fer bann reket pou fer bann polis patrol. Mwa, lakestion ki res poze, kifer lapolis pa'nn kontigne fer polis patrol laba? Ou kone kan fer enn patrol sur enn plas, se enn efe diswazif sa, ninport kisannla kan li fer enn move, e sou meskin, li pou arete. Alor, mwa, la, mo poz lakestion. Azordi zour, kan nou bizin, nou rod ed lapolis, lapolis pa pe deliver legout kouma bizin fer. Me selman, kan ou trouve, par exanp, mo roul lari Nicolet, mo trouv enn jeep lapolis stand-by 24 sur 24 laba, de lapolis laba, bon, zot gagn fer zot travay. E lor la, mo trouve boukou bann polisie, zot aret bann dimoun, zot kamera, fixe radar, sa la, mo pa kone ki zot, bann bon fotograf. Mwa, lakestion mo res poze, eski bann lapolis okouran ki zot bizin servir lepep, e sa madam ki mor la, ek sa tifi la ki mor la, bann la kontribie dan zot lapey? Alor la, mo dir Jimmy, sorry, mo pe dir avek lapolis, parski vreman, kan mo fer enn paralel ek sa krim ki arive Bois Marchand la, kot sa viktim la, sa diferan fwa, plizier fwa dan lapolis station Terre Rouge, me pa ti ena okenn de retour apre sa, apre ki'nn arive. Mo pa pe pwint lapolis direkteman, me ena enn problem par la. Mwa, mo dir kouma sa, swa ogmant le polisie, swa pa pe konn servi sa resours imenn la a bon esian. Deziem pwin, la nou kone la, drwa de lom pou rant ladan la. Me drwa de lom, misie drwa de lom, mo poz enn lakestion. Eski pena drwa de lom pou sa madam la, pou sa granmer la, ek sa tifi la? Kifer drwa de lom pa vinn defann sa? Toultan drwa de lom defann bann kriminel isi. Ay, pa kapav kontigne kouma, Jimmy, lerla nou bann oditer, mwa, mo'nn koz sa plizier fwa.